Өссө биир элбэҕи эрэннэрэр саҥа күн үүннэ, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин үрдүнэн, бука барыгытыгар билигин биһигини көрөн уһуктар дьоммутугар эргэбитигэр үтүө сырданан эҕэрдэбитин ыытабыт. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ өссө төгүл биир кэрэ күн үүммүтүнэн эҕэрдэлиибит уонна бу бириэмэҕэ сахалыы таһаарыбытын биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргияна Батуева саҕалыыбыт. Күндү доҕоттор бүгүн чэппиэр нэдиэлэ түмүктэрэ аҕыйах хонук хаалла, онон бука ситиһилээх, таһарылаах күнү баҕаран тураммыт билигин саҥа күҥҥэ күн-дьыл туругун истэргитигэр ыҥырабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 19 сүрбэ 1 күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарга сарсыарда сүрбэ 1 35 күнүһүн сүрбэ 33. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 17 19 күнүһүн 16 18. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда сүрбэ 1 сүрбэ 2 күнүһүн 17 сүрбэ 1. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 19 сүрбэ 2 күнүһүн 19 сүрбэ. Арҕаа улуустарга сарсыарда 16 сүрбэ күнүһүн 14 19. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 4 сүрбэ 4 күнүһүн 3 сүрбэ 2 градус тымныы. Дьааҥыга сарсыарда 16 18 күнүһүн 15 сүрбэ 3 градус тымныы. Хотугу Луорҕа улуустарга сарсыарда 14 сүрбэ 4 күнүһүн 13 сүрбэ 2 градус тымныы. Онтон Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска сүрбэ 1 градус тымныы. Салгын баттааҕына 756 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар хотугу Луорҕаттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн 18, сүрбэ 1 градус бүгүн Дьокуускайга тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин ытык мааны дьонугар эһиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна билигин эһиги уһуктаат даҕаны наа чүй минньигэс үүттээх чэйгитин куттан олороҥҥут бүгүҥҥү күҥҥүтүгэр былааҥҥытын хайаан даҕаны ситиһэрдии сыал-сорук туруорунуҥ оччоҕуна күҥҥүт ситиһиилээх, кыайыы көтөллөөх буолуоҕа. Биһигини кытта WhatsApp нүмер эмиэ үлэтин тэҥинэн саҕалаата 8 9 14 279 22 62 диэн нүмергэ эһиги тэттик илдьиттэргитин бүгүн бүгүн биһиги эмиэ күүтэбит төһө кыалларынан кылгастык суруйа сатаан онон биһи бириэмэ булларбыт ааҕан тиэрдиэхпит доҕоттор. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биллэн турар элбэх быһа холбонуу, сонун арааһа баар буолуоҕа. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүҥ, онтон билигин республика сонуннарын болҕойон көрүөххэ. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардаҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Саха сирин үс нефть-газ баайдаах учаастагын аукциоҥҥа таһаарыахтара, ол курдук сир баайын туһаныыга федеральнай агентство аукциону кэлэр сыл тохсунньу 19 күнүгэр тэрийэр туһунан иһитиннэрдэ. Манна газ уопсай саппааһа 305 миллиард кубометрга тэҥнэһэр. Эдьигээн, Кэбээйи, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар сытар 168 миллиардтан тахса кубометр газтаах Севернай учаастагы аукциоҥҥа 91 миллион 974 тыһыынчаттан холкуобайтан саҕалаан атыыга таһаарыахтара. Онтон 176 миллиард кубометр газ саппаастаах Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар сытар Южнай учаастагы 94 аҥаар мөлүйүөн солкуобайтан саҕалаан аукциоҥҥа таһаараллар. Онтон Уус Майа Майатааҕы учаастакка уопсайа 41 мөлүйүөн тонна нефть уонна 14 миллиард кубометр итиэннэ 3 мөлүйүөн тонна саппаас конденсаттаах бу учаастагы 45 мөлүйүөн солкубайтан саҕалаан атыылыахтара лицензия 25 сыл болдьохтоох. Саха сирин хоту өттүгэр аны саас үрүҥ эһэ ахсаанын хаттаан ааҕыахтара алтынньы ортотугар Аллараа Халыма улууһун Медвежьи острова заповеднигар уонна Илин Сибиирдээҕи муора кытылыгар халлаантан аан маҥнайгытын үрүҥ эһэлэр ахсааннарын аахпыттара. Онно Хүрбэкки кыылы бэлитээн көрбүттэрэ, тустаах үлэһиттэри иһитиннэрэллэринэн 2005 сылтан үрүҥ эһэ ахсаана уларыйбатах. Бу кыыллары харыстыыр үлэни кытта быһаччы ситимнээх. Кэлэр сыл сааһыгар эмиэ төһө кыыл төрөөбүтүн уонна төһө арҕах баарын хаттаан ааҕыахтара. Онно авиацияны туһаныахтара эбэтэр сиринэн сылдьан кыыл ахсаанын ааҕыахтара. Билигин мантан хайата көдьүүстээҕин быһаараллар. Киин куоракка муус хаар оҥоһуктарын күрэҕэ тэрилиннэ. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бүтүн Россиятааҕы фестиваль чэрчитинэн Дьокуускайга уран тарбахтаахтар бэйэ сатабылларын көрдөрөр конкурстара саҕаланна. Манна барыта 20 хамаанда кыттар, күрэхтэһии сэтинньи 33 күнүгэр диэри ыытыллар. Тэрээһин күн бэҕэһээ Орджоникидзе болуоссатыттан саҕаланна. Санаттахха, фестивал иһинэн сыл ахсын аҥардастыы муус хаар оҥоһуктарын конкурса эрэ буолбакка, Саха сирин киин куоратыгар Ленин болуоссатыгар ахсынньы ый бастакы күнүгэр харыйа уотун уматыы эмиэ ыытыллар. Ол эрээри быйылгы санитарнай-эпидемиологическай туруктан сылтаан харыйа уотун сандаардыы кэмигэр нэһилиэнньэни болуоссаттарга мустубаттарыгар ыҥыраллар. Бары тэрээһин телевидение нөҥүө быһа эфирынан көстүөҕэ. Хасыҥҥаттан 202-га барабыт. 25-тэн 30-ка дылы уопсайынан буолар. Оны сыл ахсын маннык барык тэрийэн ыыталлар. Биһиги олохтоох администрациябыт международнай буолааччынар обычно. Онтон быйыл буоллаҕына бу ити балаһыанньанан сибээстээн туох буолла? Городской диэн буолла. Сэтинньи 25 күнүгэр саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаала Олоҥхо күнэ бэлиэтэннэ. Чурапчы улууһугар бу күнтэн Олоҥхо декадата арыллан, айылгы култуура киинигэр саҥа тэриллибит коворкинг киин иһинэн улуус олоҥхоһуттарын түмсүүлэрэ олоҥхо туруорууларын көрүү саҕаланна. Улууска 2006 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир Олоҥхо ассоциациятыгар күн бүгүн 83 олоҥхорун толорооччу баар. Түмсүү ааспыт сылга республикаҕа бастыҥ үлэлээх Олоҥхо ассоциациятын аатын ылара иһитиспитэ. Бу фольклор дьиэтэ Саха сиригэр соҕотох фольклор дьиэтэ буолар. Бу манна фольклор дьиэтин иһинэн Кылыһах фольклорнай ансамбль үлэлиир 1990 сылтан бу ансамбль олоҥхоҕо норуот ырыатыгар үлэлэһэр. Маны таһынан олоҥхоҕо кэскиллээх олоҥхоһуттардаахпыт, оннук курдук Аня Макарова, Эрилик Эристиин аатынан Чакыр орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ, Нюргияна Миронова, Саяна Попова уонна Настя Алексеева. Бүгүн республикаҕа Стоп ВИЧ СПИД диэн акция саҕаланна. Быйылгы сылга тустаах акция аан дойдутааҕы СПИД утары охсуһууга ананна уонна ахсынньы бастакы күнүгэр диэри буолуоҕа. Тэрээһин сүрүн соруга хас биирдии киһиэхэ ыарыыны сэрэтэргэ, кэмигэр быһаарарга, эмтииргэ уонна содулун туһунан тиэрдии буолар. Хасырдаҥ хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук сарсыардааҥы уһунуннарбыт бу саҥа күҥҥэ ити курдуктар болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн сэтинньи сүрбэ алтыс күнэ бүгүн аан дойду үрдүнэн саппыкыһыт күнэ ол туһунан биһиги өссө сиһилии кэпсиэхпит тэттик хонуннарбытыгар онтон билигин бүгүҥҥү күҥҥэ сулустар тугу кэпсииллэрин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, эн кыраттан да үөрэриҥ бу олус үчүгэй өрүт. Чугас киһигин кытта аһаҕас кэпсэтии баар буолуо, кыра бэлэх оҥорон доҕотторгун сүргэлэрин көтөх, күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Оҕус, сүрэҕэлдьээбэккэ эрэ ылсыбыт үлэҥ ситиһиини аҕалыа, баҕа санааҥ туоларын туһугар бары сыраҕын уур, дьиэ кэргэҥҥин кытта иирсээҥҥэ киирэ сатаама, сорох ардыгар санааларгын аһаҕастык эппитиҥ ордук. Игирэлэр, Ханна да бар эйигин бу күн үөрэ көрсүөхтэрэ. Эн интэриэһинэй сэһэргэһээччи, ханнык баҕар хампаанньаҕа бэйэ киһитэ буолуоҥ. Күн иккис аҥарыгар хомуллуулаах буол, киирэр этиини болҕойон иһит. Рак. Сүрүн сыалларгын ситиһэргэ тоҕоостоох күн. Инники олоҕун сүҥкэҥ былааннарын олоххо киллэрэн саҕалаа. Үлэҥ таһаарыылаах буолуо, дьону сөптөөхтүк салайыаҥ, харчыгын көрүнэн тутун. Хахай. Кыһалҕаҕын барытын бэйэҥ быһаара сатаама, чугас дьонун көмөлөрүттэн аккаастаныма. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар диэни умнума, тус олоххор бэйэҥ санааҕынан сирдэт, туора дьон тылын истимэ. Кыыс. Кэпсэтиилэр үтүө түмүктэрэ аҕалыахтара. Дьиэ кэргэҥҥэ истиҥ сыһыаны харыстыыр туһуттан сорох ардыгар төҥнүү оҥорор ордугун өйдөө. Күүскүн-уоххун харыстаа, эт-сиин үлэтин атын күҥҥэ көһөр. Ыйааһын, тус олоҕун тосту уларыйар чинчилээх, соҕотох сүрэхтэр сотору кэминэн олохторун аргыһын көрсүөхтэрэ. Көртөн-нартан туора турума, чөл олоҕу тутус, дьүһүнү-бодону тупсарар араас дьайыылары оҥоруохха сөп. Скорпион, сыыһа хардыы оҥорор куттал баар, онон сэрэхтээх буол. Чугас дьоҥҥун хомотума, эрдэ былааннаабатах айантан туттун, инники сынньалаҥҥын толкуйдан. Охчут, бу күн бүтэр үлэни сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрүмэ, үлэҕин үллэрэ үөрэн, интэриэһини көрсүһүү баар буолуо бастакы санааҕар эрэн, үп-харчы боппуруостарын күн бастакы аҥарыгар быһаара сатаа. Чубуку, олус ситиһилээх күн күүтэр. Күүскүн уоххун сөптөөхтүк туһан, үгүс үөрүү баар буолуо. Тус олоххун уларытар санаа баһыйыа, бу күн эйиэхэ барыта табыллыа, сулустар эн өттүгэр буолуохтара. Күрүлгэн, сыаналаах иһитиннэрии киириэ. Эн саныыр киһиҥ эйиэхэ истиҥ сыһыанын иһирэх иэйиитин арыйыа. Доруобуйаҕын көрүн, ордук болҕомтоҕун аһыыр аскар уур. Балыктар, күн бастакы аҥарыгар долгуйуу, кыра айманыы баар буолуо. Үгүһү толкуйдуоҥ, ырытан көрүөҥ, бэйэҕэр тугу эрэ уларытар санаа киириэ. Ол эрэн барыта оннун булуо, сүргэн көтөҕүллүө. Бу күн үчүгэйдик сынньан диэн сулустар сүбэлииллэр. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрэ бу саҥа үүммүт күҥҥэ итинниктэр, болҕомто эһиэхэ махтанабыт. Билигин салгыы биһиэхэ. Билигин салгыы биһиги эһиэхэ анаан тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Тэттик сонуннар. Дьэрэ, киирэбит ол курдук сэтинньи сүрбэ алтыс күнэ эппиппит курдук бүгүн аан дойду үрдүнэн саппакыһыт күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу күн туһунан сиһилии болҕойон истиҥ. Сылаас атах таҥаһа биһиэхэ Сахабыт сирин тыйыс тымныылаах условиятыгар биир саамай наадалаахтарга киирсэргэ саарбахтаммат. Өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторугар балачча киэҥник биллэр маастар Александр Иванович Попов-Лаачаан туһунан сэһэргиэхпит. Александр Попов Амма улууһугар төрөөбүтэ, кэргэнинээн Екатерина Михайловналыын номнуо 38 сыл усталаах туоратыгар тирииттэн атах таҥаһын оҥоруунан дьарыктаналлар. Экраммытыгар дьикти хиэдэри саппыкылары, этэрбэстэри, тапочкалары, бачыыҥкалары бу көрөбүт. Маастар өрүү хакааспыт элбэт, элбэх дьон махтала үрдүк дуоһуйуу диир, онтон хакаасчыттар бу атах таҥастары олус уһун үйэлээхтэрин туһунан кэпсииллэр. Ити курдук бу түөрт сыл устата төһөлөөх атах таҥаһа оҥоһуллан хаһаайыттарын үөрпүтэ, сылааһынан угуттаабыта буолуой. Бүгүҥҥү идэлээх күннэринэн өрөспүүбүлүкэбит бары саппыкыһыттарын, унтууһуттарын истиҥник эҕэрдэлиибит. Оннук ээ. Эһиги баар буолан оттон дьон-сэргэ кыһынын унтуута баар буолан оттон атаҕа тоҥмот, сылааска дьэрди. Күнү доҕоттор, бэт сотору кэминэн хэтинни бу түмүктэниэҕэ, оманыаха, бэт отуруннан куораттарбыт болосаттарыгар харыйаларбыт уоттара хандаарыаҕа. Дьокуускайга саҥа дьыллааҕы бастакы харыйаны уматыы сиэрэ-туома быйыл онлайн ыытыллар диэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбата уонна Ил Дархан пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Сыллата оҕолуун, эдэрдиин-эмэнниин бары долгуйа үөрэ кэтэһэр күммүт чугаһаата. Дойду үрдүнэн саамай тыйыс тымныы дойдулаах Сахабыт сиригэр ахсынньы маҥнайгы күнүгэр үтүө үгэскэ киирбит харыйаны уматыы сиэрэ-туома быйыл онлайн форматынан ыытыллыа. Күндү көрөөччүлэр, эһиги дьиэҕитигэр олорон күөх экранын көрүөххүтүн сөп диэн суруллар. Быйылгы тэрээһин Үүнэр көлүөнэ театрын сүрүн режиссера Александр Тетигиров халыйыытынан култуура үлэһиттэрэ бэлэмнии сылдьаллар. Ахсынньы маҥнайгы күнүттэн саҕалаан Саха сирин үрдүнэн Саҥа дьыллааҕы харыйалар уоттара күлүмнүү оонньуо. Ханатан этэр буоллахха, харыйаны уматыы кыһын Саха сириттэн саҕаланар Бүтүн Россиятааҕы бэстибээл иитинэн ыытыллар. Ыытыллар тэрээһин программаларынан «Зима начинается с Якутии» сайтан билиэххитин сөп. Биһиэхэ бу хаарыскалар бүгүн ЕСИА интернет сайта тиэртэ. Сөп салгыы ынныыбыт ол курдук бары үгүс оҕо сөбүлээн көрөр биһириир Маша и Медведь мультига Global TV Diamond Awards диэн бириэмийэҕэ саамай наадалаах дьон-сэргэ биһирэбилин ылар сериал диэн номинацияҕа киллэрбиттэр. Бастыҥ кыайыылаахтары, лауреаттары тохсунньу 2021 сылыгар биллэриэхтэрэ диэн Анима Корт компания пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Маша и Медведь бу аан дойдутааҕы Global TV Diamond Awards бириэмийэҕэ Россияттан соҕотох талыллан киирбит анимационнай сериал буолар. Тас дойду саамай биллиилээх мультиктарын кытта бииргэ киирсиһэр. Ол курдук «Щенячий патруль», «Свинка Пеппа», «Губка Боб», «Звездные войны» мультиктары кытта бу бырайыак кыайыылаахтарын дьүүллүүр сүбэ буолбакка, аан дойду араас медиа-платформалар нөҥүө көрөөччү ахсаана уонна сыанабыла быһаарыаҕа. Дьэ бэт, оҕолорбут сөбүлээн көрөр мультиктары тиийэн кыайдын диэххэ дии. Күнү доҕоттор салгыы барабыт. Пенсионный пуонда департамент 2000 сыллаахтан туспа халаа буолан күн бүгүн таһаарылаахтык үлэлии сылдьар. Саха сиринээҕи отделение Уһук Илиҥҥи региона биэс төгүл бастыҥ отделениеннан биллэриллэн турардаах. Киин куорат уонна улуус салааларыгар барыта күн бүгүн 277 тыһыынча кэриҥэ пенсионер учуокка турар. Биһиги биэриибит нөҥүө фонда специалистэрэ нэһилиэнньэ боппуруостарыгар нэдиэлэ ахсын эппиэттииллэр. Бүгүҥҥү боппуруоска төһө бириэмэ буолан баран пенсионнай проездпын туһаныахпын сөбүй диэн Дьокуускай олохтооҕо Дмитрий Васильевич ыйытыгар салгыы буквары хоруй истиэххэ. Үлэлээх пенсионердар үлэлээбэт буоллахтарына, бу кинилэргэ 2 сылга биирдэ сынньанан ханна баран бэйэлэрэ баҕарбыт сирдэригэр сынньанан кэлэр сирдэригэр проезд төлөнөр диэн сөп. Российская Федерация территориятын иһигэр. Быраабы хайдах ааҕылларый? Эн өскөтүн бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр эн уурайбыт буоллаххына, бэс ыйын иккис күнүттэн эниэхэ быраап үөскүүр. Бастатан туран, эн үлэннэн пенсиялааххын, ити биир условие. Иккиһинэн, эн үлэлээбэт буолбуккун. Ити иккис условие. Онон эн үлэҕиттэн уурайбыт күнүҥ сарсыҥҥы күнүттэн эйиэхэ быраап үөскүүр. Дьэ, ол туһаммытыҥ кэннититтэн 2 сыл онтон ааҕыллар. Холобур, бэс ыйын 2 күнүгэр бараммын көтөн кэллим, сынньанным. Ол бу 2020 сылга 2020, 21, 2 сылым антан ааҕыллар. Онтон 2022 сылга эмиэ бырааба үөскүүр. Ол аата үлэлээн уурайбыт дьоннор 2 сылы кэтэспэттэр. Уурайбыт күннэриттэн бырааптара үөскүүр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук бу сарсыарда эһиэхэ эрэ наадалаах, туһалаах буоллун диэн биһиги биир идэлээхтэрбит анаан бу курдук бииртэн биир бастыҥ сонун туһалаах сюжеттары бэлэмнииллэр. Онтон билигин биһиги бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа араадьыйатыгар бу биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев кэлэн быһа эфиргэ билигин ыалдьыттыы олорор. Ону билигин эһиги тута араадьыйаҕытын холбоон эмиэ бэйэҕит тустаах ыйытыылаах буоллаххытына быһа эфиргэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Биһи күөх экранбытын көрө олороҥҥут, итиэннэ аҥаар кулгааххытын радионы истэ олороҥҥут, уопсайынан бу саҥа үүнэр күнү Саха национальнай көрдөрөр компания кытта саҕалаан. Күнү көрөөччүлэрбит сериалларга төҥнөрө буоллаха дии. Холобура бу хаһан сайын буоларый диэн, офистар диэн скетч-шоу дии. Онтон даҕаны ити криминальный эмиэ саҥа Дьулаан дьыала диэн этэ дии. Ону сөбүлээн көрүп буолуохтааххыт. Маныаха бу кэлэр бэнидиэнньиктэн биһиги ханаалбытыгар саҥа сериалы көрүөххүт. Ол курдук Дана Саар сценарийынан уһуллубут «Олох» диэн олох сериал көстүөҕэ. Бу 16 сериялаах киинэни Елена Эверстова режиссердаан уһулла. Туох туһунан сериал буолуой, кимнээх оонньоотуларый? Бүгүн сериал сулууспатын инстаграмҥа аккаунугар киэһэ 6 чаастан сурунуҥ «Олох диэн олох сүрэхтэниитэ буолуоҕа». Быһа эпииргэ сериал айар бөлөҕүн геройдарын кытта көрсүһүү күүтэр уонна Инстаграмҥа бастакы сериятын быһа тардыытын көрдөрөллөр эһиэхэ анаан хэп. Ону тэҥэ бастакытынан сериал туһунан бөлөх суоххутун баара буоллаххытына, сериал аккаунугар эһи киирэн суруттарын, Саха сериал НВК диэҥҥэ киирэн суруттарыҥ уонна сериалы бастакыннан көрөр чиэскэтик сиҥ. Сөп, олус үчүгэй. Онон дьэ бэнидиэнньиктэн саҕалаан, кэлэр саҥа нэдиэлэттэн саҥа сериалы биһиги көрөр буолуохпут сөп. Салгыы айанныыбыт күн бэҕэһээ Олоҥхо күнэ буолбута. Онон бу нэдиэлэ устата Олоҥхо декадата ыытыллар. Онтон билигин биһиэхэ Ийэ олоҥхоһут, отоһут Бүлүү куорат олохтооҕо Каролина Харлампьева билигин тумуу дьаҥ кэмигэр ханнык эмтээх оту иһэн, доруобуйа туругун бөҕөргөтөргө аналлаах сүбэтин болҕойон көрүөххэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ былыт тоҕо ыҕарыйан кэллэ, ыйы-ыйдаан, күнү-күннээн буолар дии бу. Ол иһин эмиэ биһиги оҕолорбутугар дьиэҕэ олорор кэмнэригэр алаадьылаан биэрэбит уонна олоҥхону, остуоруйаны, ырыаны оҕолорго ити кэпсии сатыыбыт. Бэйэм туойар ыйым буоламмын дэҥ-доҥ бу дьиэм иһигэр туойан доллоһоттохпун. Иһин оҕолор истэллэр. Уонна сайыҥҥы кэмҥэ эмтээх оттору үчүгэйдик хомуйабыт. Ыраах баҕайы сылдьаммыт оҕолорбун барыларын илдьэ бараммын көстөөх ирдэринэн бу дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн оҕо эрдэхпиттэн ыксыт курдук эмтээх от хомуйа буолбутум онуттан сайыны быһа отонноон, дөлүһүөннээн, күлүкүбэлээн, сугуннаах, хаптаахтаан моонньоҕунна. Итилэри барыларын биир кэмҥэ оргуталаан бараҥын иһэртэххинэ олох үчүгэй оҕо тумууну этэҥҥэ билиммэккэ аһардар. Саха сиригэр хаамай аатырар былыр-былыргаттан аатырбыт оҕонньор ото диэн баар. Күөх маннык бэйэтэ кырбаҕайы бэккилээх. Ол оттору сайыны быһа хомуйабыт. Киһи этин-сиинин бу маннык кирииптэргэ, тумууларга ордук күүһүрдэн биэрэр. Иммунитети ол да кинини оргуйдаҕына бу маннык өҥнөнөр. Эмп быһыытынан холобур бу оҕолорго иһэрдэҕин бэйэҥ эмиэ иһэҕин. Эмп быһыытынан иһэр буоллахпына биир столовой ложку оту 200 грамм ууга 10 мүнүүтэ оргутаҕын. Ол оргутан баран икки час сойутаҕын. Ол сойутан бараҥҥын дьэ иидэлээҥҥин күҥҥэ биирдии столовой ложку от уутун аһыаҥ сүүрбэ мүнүүтэннэ сылытан эбэтэр аһаан бүтэн ба сүүрбэ мүнүүтэ кэннэ иһиллэр. Манньаҕын хэбилтэҕэ, биэмин хэбилтэҕэ, ити болбукта хэбилтэҕит, дьэдьэн хэбилтэҕит, олор хомуйан хомуйан иһэрдэтэтибит. Бу маннык халлаан уларыйа туруутугар бэринимэҥ, исгэттик таҥна сылдьыҥ. Уонна дьиэҕит иһигэр олороҥҥут бэйэҕит таптыыр дьарыккытын дьарыктана олороргут ордук үчүгэй. Ити курдук Бүлүү куорат олохтооҕор биһи махтанабыт сүбэтин-аматын иһин күндү көрөөччүлэр эһиги тускутугар туһаныҥ. Онтон бу күннэргэ осын оттон үгэс курдук республикабыт араас муннуктарыгар туох бар бары миэрэлэр тутуһан туран дьон эргэ муҥхалыыр, собону көмүс хатырыктааҕы хостуур дии. Ол курдук бу сир-сир аайы собону дьон-сэргэ араастан астыыр диэн үгэс бар. Ону тэҥэ салгыы эмиэ бу Бүлүү куоратыттан Таисия Егорова бу туһунан ыыппыт сюжетын көрүөххэйиҥ. Үтүө күннэн күндү телевизоры көрөөччүлэр! Мин бүгүн эһиэхэ собону хайдах буһарыахха сөбүн көрдөрүөм. Үгүс дьон сиһин сиэбэт, уҥуохха хара, онтон мин билигин эһиэхэ биир ньыманы көрдөрүөм. Бастаан балыкпытын хатырыктыыбыт. Бу курдук. Туох баар хатырыгын барытын ылабыт. Бу Бүлүү халбаакытын Ньөөкү күөлүн балыга буолар. Сип-сибиэһэй, эп-эмис. Бу курдук балыкпытын хатырыктаан бүттүбүт. Онтон билигин үөстүөх иннинэ сиһин уҥуоҕун быһабыт. Үөстүөх иннинэ бу курдук сиһин бысталыыбыт. Бу манна саамай главное быһахха сытыы буолуон наада. Уонна бу курдук арыый наклоннаах быһабыт. Бу кини сиһин уҥуоҕа атырдьах курдук, ол атырдьах курдуга маннык бысталанан киһи көмөйүгэр турбат буолар. Маннык бүтүөр дылы барытын быһабыт. Чугас-чугас гына быһабыт уонна мин оҕом биир сааһыттан собону бэйэтэ ыраастатан сиир. Кини балыкка харыа диэн куттаммакка биэрэр. Дьыл курдук бысталаан бүттүбүт, аны билигин үс күнүгэр киирэбит. Бу курдук үөскүүбүт. Уонна үөстүөх иннинэ хайаан даҕаны сиэ быһыллар. Үөстээн баран быстахха иһинээҕи аһа барыта тахсан хаалар. Бурдукка буккуйабыт уонна буһара ууран кээһэбит. Балыкпыт буста, минньигэстик аһаан. Хайдах киһи сырдыттан собону көрөн собо иһиэххин баҕард. Ити курдук бииртэн биир ити курдук бастыҥ хаһаайкалар бэйэлэрин сүбэлэрин, дии бэйэлэрин ньымаларын бу курдук үллэстэллэрин наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, биһиги билигин ыалдьыттарбытыгар киирэбит, скайпынан быһа холбонуохпут сөп доҕоттор. Ол курдук. Бу кыһыҥҥы кэмҥэ оттон биһиги хайдах ханнык витаминнэри иһиэхтээхпитин, хайдах аһыы-сии сылдьыахтаахпытын туһунан билигин биһиэхэ быһа сибээскэ. Быраас сүбэтин истиэхпит. Ол курдук өрөспүүбүлүкэтээҕи ыарыыны сэрэтэр киин балыыһа бырааһа Сардана Алексеева бүгүн биһиэхэ скайпынан быһа холбонон тоххор Сардана Ивановна үтүө сырда. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Аха. Дардана бу чэппиэр ахсын биһиги төһө кыалларынан көрөөччүлэрбитигэр бу быраас сүбэтин этэн тиэрдэ сатыыбыт. Маныаха бүгүҥҥү тиэмэбит бу күһүҥҥү өттүгэр киһи доруобуйатын бөҕөргөтөрүгэр ханнык хайдах витамини иһэ сылдьыахтааҕый? Диэн вопрос. Үтүө сарсыарданан өссө күөх экраны көрөөччүлэр Ити ханнык биһиги оттон кыһыҥҥы кыһыммыт уһун буолан, биллэн турар битэмииннэрбит игин тиийбэттэр. Ону ити формулировканы этиэн баҕарабын, арыый сыыһа соҕус диэн ханнык битэмиини иһэбит диэн. Битэмиини киһи, доруобай киһи астан ылыахтаах. Ол эбэтэр правильно сөпкө аһыахтаах кыһыҥҥы бириэмэҕэ. Бу күһүн, кыһын, саас били авитаминоз игин дииллэр дии. Ол онтукабытын буоллаҕына биһи астан ылыахтаахпыт. Таблеткалартан ин буолбакка. Дьэ оччоҕуна ол ханнык витаминнээх эмтэ астар бааллары холобура? Аха. Аха. Онтон сааскы бириэмэҕэ, били кыһыҥҥы бириэмэҕэ күн тиийбэттии биһиэхэ. Саас тиийэ күһүн, кыһын тиийбэт сөп Д витамин. Ону буоллаҕына бу Д витамини күҥҥэ сылдьан ылабыт. Холобура бу астартан сымыытка баар, тэллэйгэ баар уонна сыалаах балыкка баар сөп. Ол онтукатыттан кыракый соҕус дозаларга баар. Онон оттон төһө кыалларынан иһин биир күҥҥэ сылдьыахха наада. Сайын Бу витамиммит кыһын устата тиийэрин гына. Саас, сайын, күҥҥэ сылдьан загардаан 15 мүнүүтэттэн тахха. Уонна өс витамин тиийбэт дииллэр дии. Өс витамин тиийбэт дииллэр, ону эмиэ дьоннор аскорбинка иһэллэр. Ол эмиэ сыыһа диэн баҕарабын. Доруобай киһи, аһаа, доруобай киһи астан ылыахтаах. Холобура, эһиэхэ олох точно бу диагноз авитаминоз диэн турбут буоллаҕына эрэ витамин иһиэхтээххин. Лимонтан, цитрусовайтартан, апельсинтан, мандаринтан игин. Төһө даҕаны кыра дозатын иһин ити фрукты овощи атыыланаллар дии. Онно иһин биир клетчаткалаах витаминнэрдээх, онтон ылан аһыахха наада диэн этиэн баҕарабын. Сардан Ивановна, манна бу... Сахалар быһыытынан биһиги балык сиибит, ити билигин кэпсэппиттэрин курдук, үчүгэй сибиэһэй балык сиэххэ наада, үүт аспытын, үүт аспытыгар дьэ туох баар битэмииннэрбит, пробиотиктарбыт игин бааллар сөп, кишечниктарбытыгар үчүгэй оруолу оонньуур, ас буһарарбытыгар көмөлөһөр. Эт ас, сибиэһэй эт аһын, ынах, һылгы астарын аһыахха наада диэн баҕар. Оттон көннөрү ревит да буоллун, омега уонна оттон дьоннор дьэ Америкаттан, тас дойдуттан бу бааттары ин хакаастыыллар дьэ биһи бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ битэмииммит тиийбэт, ону ону биэхпитин наада ыс витамин, д витамин дии хакаастаан дьэ иһэллэр аҕай дьэ. Японията США-ттан хакаастыыллар. Ити төһө туохтааҕый? Төһө көдьүүстээҕий? Ити билигин муода муода буолан эрэрдии инник битэмииннэри акаастыыллар бааттары. Онтон баат ити лекарственное средство буотах пищевой добавка диэн буолар. Через Роспотребнадзор барар сөп, Росздравынан игин барбат. Онон мин этэрбинэн не рекомендуется бааттары принимайдыр. Тоҕо диэтэргин ол ону туох баара биллибэт буоллаҕа дии. Биһи точно билбэппит туох добавканы эбэллэрин. Онон бэйэҕит сибииһэй аскытын саха сахалар сахалыы аспытын диэн курдук үүппүтүн, эппитин сии сылдьыахха наада. Оннук ээ. Бу манна интэриэһинэй баайытык кэлбит биһиэхэ WhatsApp-ка кыһын мин оҕобун түннүккэ күҥҥэ туруорабын диир. Инник гыннахпына витамин киирэр да диэн ыйыппыт. Күннээх бириэмэ оттон оҕолорго били төрөөбүт оҕолорго да витамин аныыллар син биир. Витамини аналлар оҕолорго уонна бэриэминнэйдэргэ фолиевай кислотаны оҕолорго да витамин биир аныыллар. Это бу доруобай дьоннортон олорго аныыллар. Оннотон бэриэминэйгэ железо аныыллар. Күннэттэн турара үчүгэй бөҕө буолла дии профилактика. Арахмыта. Сөп. Сөп уонна тугу. Ити туох диэбиттэр бу маны билэрин ду бу дьаҥ дьаһах кэмигэр бу ити пневмония утары холобура киһи ити аска сыһыаран эппиттэр буһулах сыалаах бу сыала туустаах сыаны киһи сиһил диэхтаах диэн. Туустаах диэ. Онтон туустаах наһаа көҥүллэммэт буолуохтаах. То литрки туус задерживает жидкость буоллаҕа дии. Сыаны в умеренных количествах сиэххэ сөп. Витаминнах Сардана Сардана Ивановна, эйиэхэ биһиги махтанабыт бу сырда бу курдук олус туһалаах сүбэҥ иһин ситиһиилээх үтүө күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт күнү көрөөччүлэрбит билигин салгы биһиги кыракый тохтолго орабыт эһиги ратыман тэйимэҥ үүттээх чэйгитин куттан кэлин. Черная пятница в салонах «Торнадо» с 21 по 30 ноября. Сумасшедшие скидки на роскошные шубы, дубленки, парки и пуховики. «Торнадо» – все лучшее для вас. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка туттарсан киирии тургутуктарыгар үгүс уларыйыы киирдэ. Ол туһунан уонна бүгүҥҥү күҥҥэ Саха сирин сүрүн үрдүк үөрэх кыһатын туһааннаах сонуннарын Талбан биэриигэ сэтинньи 26 күнүгэр киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэттэн кэпсиибит. Көтүтүмэҥ, тускутугар туһаныҥ! Пришло время платить налоги? Не теряйте время в очередях. Скачайте приложение «Налоги ФЛ». Проверьте в личном кабинете перечень имущества и уплатите налоги из дома. Срок уплаты имущественных налогов не позднее 1 декабря. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа үүммүт күнүнэн бу күҥҥэ биһиги туруоруммут сыалбыт-сорукпут хайа тардаҕаны туоллун диэн эрэнэ күммүтүн саҕалыаххайыҥ. Курутун үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ уонна чөл туруктаах буолуҥ. Ырыа-тойук аргыстанан сырдык кэрэ олохтонуҥ биһигинниин салгыы күҥҥүтүн олус диэн сэргэхтик көрсөргүтүгэр атаараргытыгар баҕарабыт. Билигин салгыы бу куоры сарсыардаҥ өрөспүүбүлүкэбит сонуннарын болҕойон көрүөххэ, истиэххэ. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Саха Сирин үс нефть-газ баайдаах учаастагын аукциоҥҥа таһаарыахтара. Ол курдук сир баайын туһаныыга федеральнай агентство аукциону кэлэр сыл тохсунньу 19 күнүгэр тэрийэр туһунан иһитиннэрдэ. Манна газ уопсай саппааһа 305 миллиард кубометрга тэҥнэһэр. Эдьигээн, Кэбээйи, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар сытар 168 миллиардтан тахса кубометр газтаах Севернай учаастагы аукциоҥҥа 91 миллион 974 тыһыынчаттан холкуобайтан саҕалаан атыыга таһаарыахтара. Онтон 176 миллиард кубометр газ саппаастаах Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар сытар Южнай учаастагы 94 аҥаар мөлүйүөн солкуобайтан саҕалаан аукциоҥҥа таһаараллар. Онтон Уус Майа Майатааҕы учаастакка уопсайа 41 мөлүйүөн тонна нефть уонна 14 миллиард кубометр итиэннэ 3 мөлүйүөн тонна саппаас конденсаттаах Бу учаастагы 4,5 мөлүйүөн солкубайтан саҕалаан атыылыахтара лицензия 25 сыл болдьохтоох. Саха сирин хоту өттүгэр аны саас үрүҥ эһэ ахсаанын хаттаан ааҕыахтара алтынньы ортотугар Аллараа Халыма улууһун Медвежьи острова заповеднигар уонна Илин Сибиирдээҕи муора кытылыгар халлаантан аан маҥнайгытын үрүҥ эһэлэр ахсааннарын аахпыттара. Онно сүүрбэкки кыылы бэлитээн көрбүттэрэ, тустаах үлэһиттэри иһитиннэрэллэринэн 2005 сылтан үрүҥ эһэ ахсаана уларыйбатах. Бу кыыллары харыстыыр үлэни кытта быһаччы ситимнээх. Кэлэр сыл сааһыгар эмиэ төһө кыыл төрөөбүтүн уонна төһө арҕах баарын хаттаан ааҕыахтара. Онно авиацияны туһаныахтара эбэтэр сиринэн сылдьан кыыл ахсаанын ааҕыахтара. Билигин мантан хайата көдьүүстээҕин быһаараллар. Киин куоракка муус хаар оҥоһуктарын күрэҕэ тэрилиннэ. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бүтүн Россиятааҕы фестиваль чэрчитинэн Дьокуускайга уран тарбахтаахтар бэйэ сатабылларын көрдөрөр конкурстара саҕаланна. Манна барыта сүүрбэ хамаанда кыттар, күрэхтэһии сэтинньи 33 күнүгэр диэри ыытыллар. Тэрээһин күн бэҕэһээ Орджоникидзе болуоссатыттан саҕаланна. Санаттахха, фестивал иһинэн сыл ахсын аҥардастыы муус-хаар оҥоһуктарын конкурса эрэ буолбакка, Саха сирин киин куоратыгар Ленин болуоссатыгар ахсынньы ый бастакы күнүгэр харайыы уотун уматыы эмиэ ыытыллар. Ол эрээри быйылгы санитарнай-эпидемиологическай туруктан сылтаан харыйа уотун сандаардыы кэмигэр нэһилиэнньэни болуоссаттарга мустубаттарыгар ыҥыраллар. Бары тэрээһин телевидение нөҥүө быһа эфирынан көстүөҕэ. Хасыҥҥаттан 202-га барабыт. 25-тэн 30-ка дылы уопсайынан буолар. Оны сыл ахсын маннык бары кэриэн ыыталлар. Биһиги олохтоох администрациябыт международный буолааччына обычно. Онтон быйыл буоллаҕына бу ити балаһыанньанан сибээстээн туох буолла? Городской диэн буолла. Сэтинньи сүүрбэ күнүгэр саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаала Олоҥхо күнэ бэлиэтэннэ. Чурапчы улууһугар бу күнтэн Олоҥхо декадата арыллан, айылгы култуура киинигэр саҥа тэриллибит коворкинг киин иһинэн улуус олоҥхоһуттарын түмсүүлэрэ олоҥхо туруорууларын көрүү саҕаланна. Улууска 2006 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир Олоҥхо ассоциациятыгар күн бүгүн 83 олоҥхорун толорооччу баар. Түмсүү ааспыт сылга республикаҕа бастыҥ үлэлээх Олоҥхо ассоциациятын аатын ылара иһитиспитэ. Бу фольклор дьиэтэ Саха сиригэр соҕотох фольклор дьиэтэ буолар. Бу манна фольклор дьиэтин иһинэн Кылыһах фольклорнай ансамбль үлэлиир 1990 сылтан бу ансамбль олоҥхоҕо норуот ырыатыгар үлэлэһэр. Маны таһынан олоҥхоҕо кэскиллээх олоҥхоһуттардаахпыт, оннук курдук Аня Макарова, Эрилик Эристиин аатынан Чакыр орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ, Нюргияна Миронова, Саяна Попова уонна Настя Алексеева. Бүгүн республикаҕа Стоп ВИЧ СПИД диэн акция саҕаланна. Быйылгы сылга тустаах акция аан дойдутааҕы СПИД утары охсуһууга ананна уонна ахсынньы бастакы күнүгэр диэри буолуоҕа. Тэрээһин сүрүн соруга хас биирдии киһиэхэ ыарыыны сэрэтэргэ, кэмигэр быһаарарга, эмтииргэ уонна содулун туһунан тиэрдии буолар. Хасырдааҥы хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Сарсыардааҥҥы хонуннарбыт ити курдуктар. Эһиэхэ оттон бүгүн эмиэ хонун элбэх буоллун. Үчүгэй хонун элбэх буоллун. Оннук уонна WhatsApp илдьиттэргитин ыытан иһээриҥ, сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин билигин кэлбит WhatsApp илдьиттэри Ромааҕы. Бу биир илдьитааҕын тиэрдиэм. Ытыктабыллаах Бүлүү куоратын бочуоттаах олохтооҕун, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитин Иван Гоголев-Кындыл аатынан Бүлүүтээҕи народнай тыйаатыр режиссерун Маргарита Алексеевна Соколованы бүгүҥҥү өрөгөйдөөх бүлүүгүнэн истинник эйигин эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны айымньылаах үлэҕэр өссө да үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьол, соргу эрэ тосхойдун үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, премьералары, саҥа бырайыактары, эрэллээх көрөөччүлэри, Дьолу, күн сиригэр баар бары үтүөнү эҕэрдэни кытта кэллиэгэлэриҥ Бүлүү куоратын Алгыс сынньалаҥ киинин коллектива бүгүн эйигин күндү ытыктыыр киһилэрин эҕэрдэлииллэр. Ити курдук бастыҥ илдьиттэргитин ыытан иһээриҥ, онтон билигин биһиги салгыы кыһыҥҥы кырыа кыһыммыт кэрэ көстүүтүн хаартыскаларын циклын салгыы ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ Орто Халыма үүнэр көлүөнэтэ ыыппыт хаартыскаларын эһиги экраҥҥытыгар көрүөххүт. Кинилэр Орто Халыма улууһун Налинскай сылгы ыытар Березовка нэһилиэктэригэр олороллор. Дойдуларын кыһыҥҥы кэрэтин объектив нөҥүө көрөөччүгэ тиэрдэр сылтан хаартыскаларын библиотекарь Коломана Васильевна Еремееваҕа тиэрдэн бүгүн биһиги Орто Халымаҕа хаартыска нөҥүө айанныыбыт. Ол курдук. Еремеева Айта, Винокуров Валентин. Хабаровскай Валентин бу 15-17 саастаах оҕо дьон хаартыскаларын биһиги көрөбүт. Оҕолор хаартыскаларыгар орто халыма кыһыҥҥы көстүүлэрэ, улахан тымныылар түһүөхтэрин иннээҕи нарын кэрэтин, улуус киэн тутуута, халыма бородута, һылгыларын, тыа кыыла, тиинчээни, муус аннынан балыктааһыны көрдөрөллөр. Бу ураты хаартыскалар дойдуларын дьонун олоҕун кэпсииллэр, дириҥ ис хоһоонноохтор, тыйыс тымныылаах дойдуларын тулуурдаах дьонун олоҕун кэрэһэлииллэр. Орто Халыма фотограф оҕолоругар айар үлэлэригэр ситиһиилэри, үөрэхтэригэр туйгун билиини, тус олохторугар дьолу биһиги баҕарабыт. Наһаа үчүгэй сырдаттан уһуктаат даҕаны биһи бу курдук кэрэ айылҕа көстүүтүн де бу курдук фотографтар түһэрбиттэрин көрөрбүт наһаа үчүгэй де. Оннук оттон уусаны тулабыт барыта кэрэ буой дии. Ону табан түһэрии эмиэ туспа талаан наада. Дьоҕур, дии сатабыл. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги күннэтэ дьиэбитигэр уоппутун холбуубут, онно дьаханнык техника хаамай элбэх харчыны уоту сиирин биһиги болҕойон көрөххө, Маныхаттан эксперттэр кэтээн көрбүттэр уонна барытын уонтан бастакы миэстэҕэ диэри наардаан суруйбуттарын ааҕан тиэрдэбит. Ол курдук, онус миэстэҕэ өтүүк турар. Хэп күн аайы кэриэтэ таҥас өтүүктүүр буоллахатына, ортотунан ыйга ортотунан 7-8 киловатт уоту сиирэбит. Сөп. Онтон дьэ өтүүк кэнниттэн тохсус миэстэҕэ пылесос кини кыаҕа 1600, 1700 бааттаах буоллаҕына биир ыйга нэдиэлэҕэ балтараа икки чаас туттар буоллаххытына 10-12 киловатты пылесос ылар. Ахсыс миэстэҕэ телевизор сууккаҕа 5 чаас үлэлиир буоллаҕына ыйга 12 киловатты ылан сиир. Онтон дьэ сэттис миэстэҕэ микроволновай оһох 1600 ааттаах оһох ыйга 13 киловатты ылар. Алтыс миэстэҕэ иһит сууйар массыына нэдиэлэҕэ үс чаас үлэлиир буоллаҕына, сүүрбэ биир, 22 киловатт бу тэрил ылар буолуоҕа. Онтон бэһис миэстэҕэ фен. Күн аайы туттар буоллахха, 25 киловатты фен ылар эбит. Салгыы барыбыт төрдүс миэстэҕэ уотунан барар чайник үгүстүк туттуллар буолан 30-32 киловатт уоту сиир эбит. Үһүс миэстэҕэ компьютер 36 төрдөн киловатт компьютер ылар. Иккис миэстэбитигэр киирдибит таҥас сууйар массыына сууйуу режимиттэн температуратыттан ыгыы көрүҥүттэн эмиэ тутулуктаах диэн суруллар ыйга 45 биоһон киловатты ылар. Дьэ уонна бастакы миэстэҕэ холодильникпыт ылар биэһэн 60 киловатт ыйгалар тымныы турарын харыстаан аанын аһымаҥ билиитэ бу батарея таһыгар туруорумаҥ диэн бастакы миэстэлээх элбэх харчыны ылар биһиэхэ холодильникпыт буолар эбит. Оттон этэллэр этэ дии, холобура, туора техниканы атлаһар гыннахха билии даҕаны дии. Уоту төһө сири э кыра холодильник курдук диэчилэр дии. Дьэ, онтукайбыт бастакыннан холодильникпыт буолар эбит дьэ. Сөп. Дьэ, биһиги техника уот хаччы туһунан кэпсэттибит. Маныаха оттон кинилэри кытта тэҥинэн сылдьар биһиэхэ нолуок. Нолуок. Онон дьэ ыалдьыттаах олоробут, көрсөбүт. Бүгүн ол курдук биһиги нолуок тула кэпсэтиэхпит. Дьэ бу нолуокка уларыйыылар киирдилэр. Ону эһиги истэҕит билэҕит. Нолуок федеральнай сулууспатын Саха сиринээҕи салалтатын нолуок төлөөччүлэри кытта үлэлиир отделын сүрүн судаарыстыбаннай налоговай инспектора Валентина Яковлева бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Валентина Владимировна үтүө сырда. Үтүө сырданан, дьэ бу быйылгы дьылга бу нолуокпут ааҕыллыыта уларыйыылар киирдилэр диэтилэр. Бу туһунан баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр сиһилии быһааран биэриэҥ да. Отто бастатан туран бу билигин ахсынньы бастакы күнүгэр биһи ааспыт 2019 сылбыт налогун төлүүбүт. Бу биһиги быйыл сумма кыратык улааппыт хамсаабыт буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин биһи бу аҕыйах сыллааҕыта инвентаризационнай стоимостан кадастровай стоимость диэҥҥэ киирбиппит. Манкайбыт былаана рыночнай сыанаҕа чугас буолан налога эмискэ улаатар кутталлаах курдук этэ. Билигин государство градация диэн хастаһылга түҥэтэн коэффициент диэн көрбүтэ. Быйыл үһүс сылбыт, онон 0,6 диэн коэффициент көрүллүнэ налог ааҕыллыытыгар билигин былырыыҥҥыттан төлөнөр суумабыт кыратык улахан. Ону таһынан оттон сыл аайы иһин биир чэпчэтии көрүллэр льгота диэн. Ону таһанатан этэбин бу ааспыт сыллааҕы 19 сылбытыгар көрүлүннэ чэпчэтии сокуонунан көрүллүбүт оттон геройдарга Туох бэтэрээннэргэ, инвалидтарга, пенсионердарга биир көрүҥ биир көрүҥ тутууга босхолонуу диэн, ол эбэтэр биир квартира, биир чааһынай дьиэ, биир гаражка босхолонуу көрүлүннэ. Ону таһынан оттон хаҥа льгота киирбитэ элбэх оҕолоохторго диэн, үс оҕоттон элбэх оҕолоохторго квартираҕа 5 квадратнай метрэ, чааһынай дьиэҕэ 7 квадратнай метрэ биир оҕоҕо диэн көрүллүбүтэ. Ол эбэтэр өттөһүнэн элбэх оҕолооххун, оччонон дьиэҕэр налогун кыра буолар. Аха. Ити онтон сир налогар булаҕына бу ааттаабыт категорияларбар алта суотай быычыттан көрүллэр. Ол эбэтэр сирдэрит площадыттан, иэниттэн бу алта сотка көҕүрээн баран биирдэ налог ааҕаллар. Онтон транспорга, транспорга биһиэхэ льгота инвалидтарга баар этэр, уккаттан биир көрүҥ транспорга диэн Ону таһынан оттон Арктика олохтоохторугар диэн хаҥа эмиэ льгота киирбитэ, кинилэр 100% транспортга босхолонон олороллор. Аны бу билигин дьаҥ дьаһах кэмигэр, пандемия кэмигэр биллэн турар бу эдэриттэн эмэнигэр тиийэ хатыыр хатаабыт дьоннор бааллар тиэхиньикэни. Ону холобура нолугу дьиэттэн олорон хайдах төлүөххэ сөбүй диэн ыйытаарылар дахына бу ыалы 4-5 киһи биһиттэн ыйыта оҕуста. Аһаҕас хоруйдуохха. Онтон буоларын курдук личный кабинеттаах дьоҥҥо кумааҕынан уведомление барбата. Сыл аайы уведомление ыытабыт. Онно дьоннор уведомление диэн бу көрдөрөбүн. Бэйэм уведомлениебын аҕалым диэбит курдук. Манна буллаҕына туох урукку курдук платежное поручение даҕаны, квитанция даҕаны манна кыбытыллыбата. Көрөрбүт курдук манна бу таблица көрүллэр. Бу QR-код диэн баар. Аныгы үйэҕэ телефоннаах дьоннор бу телефону чугаһаттыыр да бу QR көннөн туох баар реквизит барытын бэйэтэ хаба тардан ылан этэргэ дылы кнопка баттаан төлүүбүн эрэ диэххитин наада. Ону таһынан оттон бу штрих-кодтан бар. Бу штрих-коду холобур хатаан телефонунан туһаммаппын диир киһи ханнык баҕарар баан отделениетыгар эбэтэр почта отделениетыгар баран төлүөн сөп. Онно терминалга да төлүөн төлүүрүгэр туһалаах штрих-код эбэтэр кассаҕа тиийдэҕинэ манна эмиэ оператор оттон табаары тылһар курдук аппаратынан хайаан түргэн баайдык эмиэ ылан төлөбүрү оҥоруон сөп. Ону таһынан бу УИН диэҥҥэ көрдөрөбүн. УИН диэн нүөмэр баар. Хас биирдиигэ, хас биирдии платежкаҕа маны буллаҕына бу онлайн бааннаах дьоннор ханнык баҕарар бааҥҥа онлайн диэн бар. Ол онно киирэннэр уплата по УИН диэн бар. Ол онон киирэннэр бу УИН нүөмэрдэрин баттаатахтарына эмиэ туох баар реквизиттэрэ барыта хаба тардыллан ылан түргэнник төлөнүллэр. Ону да эппитим курдук хаамай түргэн уонна удобнай диэххэ сөп. Личный кабинетынан төлөөһүн, личный кабинеккаттан биир кнопканы оплатить эрэ диэн баттыахха наада. Манна ханнык баҕарар банковскай картанан, ханнык да банкена буоллун төлүөххэ сөп. Оннуттан ааспыт сылтан мобильное приложение диэн киирбитэ биһиэхэ налоги фл диэн. Бу билигин барыларыгар дьоҥҥо барытыгар оттон бу телефоҥҥутугар хачайдаан бор босхо телефоҥҥутугар туруорун дьон оттон биһи бары пароль иин диэн умнар туохтаахпытчы ол иһин бу мобильное приложение турардаххытына тарбаххыт көмөтүнэн хаһан баҕарар киирэҥҥит түргэнник дөдөннүк төлүөххүт диэн Тиэттэрин көмөлөрүнэн. Дьоҥҥо чэпчэки буоллун диэн дьэ ити курдук үлэ-хамнас бара турар буолла. Дьонтон бу саҥа киирбит уларыйыыларга саҥа сокуоҥҥа туох өссө уларыйыылар бааллар. Ити уларыйыыларга туох диэн баар дии уонна бу газ масыналаахтарга бу манна мэйииппыттар Оны не Ааспыт нэдиэлэҕэ 1524 нөмердээх уураах ылылынна. Бу уураах была Саха сирин налоговай политикатар уларыты киллэрдэ. Бу уларыыга буллаҕына транспортнай, транспортнай налогка уларыы киирдэ. Туох элбэх оҕолоохторго диэн чэпчэтии киирдэ. Бу чэпчэтии буллаҕына биир транспорга эбэтэр биир массыынаҕа элбэх оҕолоох ыалга босхолонуу көрүллэр. Манна оттон этиэххэ наада бу босхолонууга ити сыаналаах транспорт диэн баар биһиэхэ. Үс мөлүйүөнтэн үөһэ сыаналаахтар туспа спиһэк баар. Мин эконом оҥорор спиһэгэ. Бу списокка баар транспорт хайдах торгуоталаммат. Ону маннык пример этэр булаха ити Land Cruiser-да 200, Land Cruiser 150 индем курдук сыаналаах улахан массыыналар олор бу спиһэккэ бааллар. Холобур бу элбэх оҕолоох ыал маннык улахан массыыналаах былаанан көтөр хатаан көтөлбат кыра массыынатыгар эрэ ылар кыахтаах. Ону таһынан оттон бу бары да ыйыталлар вопрос туох законҥа оһоруллубутунан этиэм манна сокуоҥҥа буллаҕына чэпчэти көрүллэ транспорга использующих сжиженный углеводородный газ компримированный природный газ уонна сжиженный природный газ в качестве моторного топлива диэн. Ол эбэтэр бу билигин гааһынан сүүрэ сылдьар транспорпытыгар. Биоһун бырыһыннаах чэпчэтии көрүлүннэ. Онкайбыт былаана ону таһынан ставка олорийда. Транспорга 200 ат күүһүттэн улахан мотордаах транспорга ставка икки төгүл үрдээтэ. Онуттан быставка 2021 сылтан үлэлиир. Ол эбэтэр биһи уведомлениебытыгар 2022 сылга биирдэ көрүөхпүт. Онтон бу чэпчэтиилэр биоһун бырыһыаннаах газ киэннэрэ уонна элбэх оҕолоохтор чэпчэтиилэрэ уже эһиилгэттэн туттуллуо. Ол эбэтэр бу 2020 сылбытын эһиил төлүүрбүтүгэр уже чэпчэтии ааллыаҕа. Сөп. Бу манна үрдэ элбэх ыйытык кэлэр хэп. Бу холобура бу ыйытыктары эпиэттир маннык суһал линия түлүпүөнэ баара буолуо, холобура оннук курдук нэһилиэнньэттэн кытта Онтон биһиги бары единый контакт центр диэҥҥэ государственная служба буолар бу быһыытынан көспүппүт ыраатта, олох ити 5-6 сыл буолла. Онно нүөмэрбит оттон 8 800 7 двоек 8 800 уонна 2 2 диэн тэһиттэтэкки. Онон единый нүөмэрдээхпит. Онон бу нүөмэргэр ийэн эрэ билсиэххэ сөп. Эбэтэр личный кабинет нөҥүө ханнык баар боппуруоһу ыытан түгэни билиэххэ сөп. Аха, өссө бу биир ыйытыы киирэр. Пенсионер биир транспортнай налогтан босхолонор диэн баар этэ, билигин суох дуо диэн? Транспорга босхолонуу пенсионердарга уруккаттан да суох этэ. Бу билигин даҕаны хаҥалыы уларыйыы суох. Онон пенсионер транспорт налогуттан босхоломмот. Дора болорун ити эппит уин диэн нүөмэргитти. Иккистээн төлөнөн хаалыын хөп диэбиттэр. Иккистээн набордаан оттон этэргэ дылы баттаатаххытына эрэ бу туга сүрдээх элбэх хыыпырата. Аны то хыыпыратын букуйбаккаҕыт биирдэ киллэрдэххитинэ биирдэ төлөнөр. Баан то приложенияларын бэйэбит эмиэ туһанан олоробут, ону билэбит, онно иккистээн төлөнүгэр этэргэ дылы үлэлии түһүөххэ наада, бу хыпраны барын иккистээн кэлэриэххэ наада диэбит курдук. Ол харааһынай буолар дии. Бу уону маны ыйтан биһиэхэ түмүктүүр ыйытыга хэп. Дора болоруҥ дьиэ нологору төлүүр этим диэбит хэп. Чааһынай дьиэ поштанан кэлэр этэ кэлбэтэҕэ икки хол буолла. Хорук диэбит. Ону хаттан хайда булабыный диэбит. Аны оттон туох холобура налог хайдах түгэҥҥэ кэлмиэн сөбүй уведомление да Холобур, налогун суумата олох кыра, 101 мөһөөхтөн кыра буллаҕына, эниэхэ уведомление эмиэ кэлбэт. Мунньуллар хас да сыл суумман хаһан улаатан бір мөһөөҕө аһары барыар дылы. Ону таһынан оттон биоһун квадратный метрэлээх дьиэлэргэ дьиэлэргэ налог ааҕыллыбат диэн баар. Эмиэ Хоконга баар уруккаттан. Онуттан квадратка холобур этэргэ дылы алта далталаа дьиэлээйинда тут алта квадраттайар буллахына налог ааҕыллыбат. Ону таһынан оттон уонна холобур олох бу улахан дьиэлээхпит уонна кэлбэтэ диэтэххитинэ инспекцияҕытыгар тиийэҥҥит ыйытыаххытын сөп. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук бүгүн биһиги налог туһунан кэпсэттибит. Бу сүбэлэр амалары туһаныҥ, нолоккутун төлөөҥ, иэһэ суох хаҥа дьылы көрсүҥ диэххэ. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит салгыы айаннатан иһэбит. Ол курдук билигин биһиэхэ күннэтэ олохпут сайдан иһэр. Онуоха дьэ бу эти билигин сүгэнэн хайыппаттар. Манна анаан эт эрбиир тэрилтэлэр үлэлииллэр. Билигин биһиги бөлөхпүт Мархаҕа баар урбаанньыкка бара сылдьыбыттарын кэлэр сюжекка көрүөххэ. Былыр-былыргаттан сахалар эмис эти олус сөбүлээн сиэбит. Билигин олохпут сайдан, аныгы олоххо эппиэттиир этэр-биир сыахтартан биирдэстэрэ Мархаҕа баар Николай Баишев этэр-биир сыаҕын үлэлэппитэ хаһыс да сыла. Бу распиловкабытын арыйаммыт 2010 сылтан үлэлии турабыт. Күн бүгүнүгэр дылы. Манна станокпут улахан, трехфазка, канадскай, бутчербой диэн. Барыта нержавейка, онон туох даҕаны хара сурааһын иҥэн хаалларбат. Күүстээх, уохтаах, көрүгү курдук үрдүк, манна хайдах баҕар улахан эт батар. Уоһа даҕаны, ынах даҕаны, табаны даҕаны элбиибит, бартын эти бартын. Мирный 9 дробь 1 переулогар Марха районугар бу курдук эһиги эккитин кэлэн эрбэтиэххитин сөп итиэннэ өссө бу эккитин вакуумный пакекка сулатыаххытын сөп. Бу оннук специальный вакуумный пакеттар бааллар. Трехслойные, үс хос слойдаах. Онно вакуумнурга эккитин чөбөтө сааһылаан угаҕыт. Элбэх батарын курдук. Манна сааһылаан баран бу вакуумҥа специальный вакуумнай тоҥокко уурабыт. Уонна билим халгынын барытын оборон киирэн барар. Бу бэйэтэ автоматически аанын арыйар, бу запаивайдыыр уонна бу маннык буолар эккит. Бу салгын сиэбэт билиҥҥи. туохтар холодильниктар, морозильниктар наһаа эти курдаллар. Ол түгэҥҥэ кини бу пакет харыстыыр эти. Онон эккитин бэйэҕит сиэн, халгыҥҥа иһиппэккэ, туохтааны свойствотун сүтэрбэт, курбат, хаппат. Эти хайдах уурбуккутунан хаһан баҕарар ылаҥҥыт хостоон ылан сиэххитин сөп сибиэһэй ас буолар. Уонна холобура сайын ортото убаһа да сыатын кыһан иһиэххитин сөп убаһа этин хаһатын таах кыһан сиигин туох даҕаны онно атын сыт-сымар даҕаны туох даҕаны киирбэт. Кырдьыга даҕаны эрбэммит эт аска уҥуоҕа суох буоларынан, сүмэһинин, бары туһалаах эттиктэрин сүтэрбэккэ, күнү-күннээн ириэрэн, сүгэннэн эти эттээн, күнү-дьылы бараабакка тоннуу, эккитин Мархаҕа Мирный переулок 9 дро 1 нүөмэригэр түргэнник, хаачыстыбалаахтык удамыр сыанаҕа эрбиэхтэрэ. Ата наһаа үчүгэй дии. Ото күннэтэ ити курдук биһиги олохпутун чэпчэтэр өҥөлөр дии урбаанньыттар бииртэн биир саҥаттан сонун ити курдук өҥөнү токкуйдаан иһэллэрэ наһаа үчүгэй. Билигин салгыы сыл дьиэ кэргэнэ 2020 диэн теманан кэпсэтиибитин ыытабыт. Ол курдук сыл дьиэ кэргэнэ 2020 бүтүн республикатааҕы бэстибээл чэрчитинэн ыытыллыбыт конкурс түмүгүн таһаардылар. Дистанционнай уонна кэтэхтэн быһыылаах ыытыллыбыт биэс куонкуруска Саха сирин 32 улууһуттан барыта 86 дьиэ кэргэн кыттыыны ылла. Бу күрэхтэһиигэ Көс ыал диэн анал аат номинацияҕа Анаабыр улууһуттан, Үрүҥ Хайаттан сылдьар Анна уонна Анатолий Поповтарга кыайыылааҕынан таҕыстылар. Бүгүн биһиэхэ бу Сибээс баар буолан, билигин Дьокуускайтан биһиги ыраах-ыраах Анаабыр улуһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгэр түлүпүөннэн эрийэммит диэн Аннаны кытта кэпсэтэбит. Анна үтүө сарсыарда. Анна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сөп, эпиргэ таҕыстыгыт, эһигини билигин саха эрэ барыта истэр. Баһаалыста, кэпсээн эрэ, бу дьиэ кэргэҥҥит туһунан аан бастаан. Биһиги 2011 сыллаахха ыал буолбуппут. Билигин түөрт оҕолоохпут. Улахан уолбут үһүс кылаас. Онтон бастакы кылааска үөрэнэр кыыстаахпыт. Уонна кыра детсад сылдьар уоллаахпыт уонна кыыстаахпыт. Бэйэбит мин бэйэм идэбинэн 2008 сыллаахха математика учууталын бүтэрэммин оскуолабар үлэлии кэлбитим манна дойдубар. Онтон 11 сыллаахха ыал буоламмыт. 12 сылтан МУП имени Константина Константиновича Спиридонова талаһытынан кэргэним үлэлиир этэ. Ол оннуттан тахсар сылпыт. Уонна бу билиҥҥээҥҥэ дылы кэргэним талаһытынан үлэлиир. Бэйэм буоллаҕына кыһыҥҥы өттүгэр оскуолаҕа үлэлиибин. Онтон сайыныгар кэргэммин кытта ыстаадаҕа көһө тахсабыт. Көһөн тахааччы. Аха. Ээ, оттон бу күрэхтэһиигэ, күрэхтэһиигэ дии, күрэскэ дии, бу холобура хайдах кытынныгытый, туох бырайыктаах этигитий, уһусаны хас түһүмэхтээх этэй, төһө чэпчэкитик ааста? Ааттан бу конкурс туһунан биһиэхэ WhatsApp ыыппыттара, положениены көрүҥ диэн билиһиннэрбиттэрэ уонна тэрилтэбиттэр. Ол онно кыттын диэн предлагайдаабыттарыгар сразу көрөммүн интэриэһиргии көрбүтүм. Онно мен манна улуснай улуустугар бу кыттыбыппыт, ол онно иккис место буоламмыт. Это да иһин материаллаахпын диэмин бу дистанционнай өттүн интэриэһиргээбитим. Үс этаптаах этэ. Үс этапка бастакытынан баллаана дьиэ кэргэн туһунан билиһиннэрии диэн видеоролик оҥорон ыытыахтаах этибит. Иккис этабы буоллаана театрализованное представление диэн, ол онно именно биһиги дьиэ кэргэммит Бэс ыал диэн эмиэ видеоролик этэ. Уонна үһүс этабыгар фотоматериалларынан конкурс. Онно булаан бес этап, үһүс этапка бес пуннах наше стойбище, наш традиционный промысел, традиционная утварь, национальная одежда, уонна традиционная кухня диэн темаларынан хаартысканан презентация диэн этэ. Ол ону сайын көһө сылдьабыт. Бу конкурс буоларын туһунан истибиппит уонна онно сылдьаммыт материал хомунаммыт кыттыбыппыт. Сөп. Уонна Анна түмүккэ биэрии тиэмэтэ бу стадаҕа сылдьаргытын көрөбүт. Бу аҕаҕыт туһунан кэпсээн эрэ. Аҕабыт Анатолий кини буоллаҕына ото уруккаттан оҕо табаһыт дьиэ кэргэнигэр улааппыта. Икки сыллаахха кинилэр дьиэ кэргэннэрэ «Кочевая семья мира» диэн номинацияны ылбыттара. Оҕо даҕаттан тыаҕа сыһыаннаах. Махтал Анна. Эппиэтин иһин бүгүн биһигини кытта бу бириэмэ булан холбоммуккар махтанабыт уонна эйиэхэ эн дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-хоргуну чөл туругу баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы кылгас рекламаҕа тохтуубут биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Черная пятница в Бичик. Скидки до 60% при заказе на сайте bichik.ru. Скидки до 40% во всех магазинах. Подробности о других акциях узнавайте на инстаграм-странице bichik.ru. Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Хлебопекарня «Партизан» ведет свою деятельность с 2007 года. Свежий хлеб, торты, рулеты, пирожные стали визитной карточкой предприятия. Килиэпкин баран аалары. Билигин баттаха минньиэс килиэбин күөтчэхтээн сиэхпит. Хаптаҕас бараньалаах күөтчэх. Хайа килиэпкин ыстаан кэспиккин дии. Бартыһаамыт килиэбин наһаа да минньиэс. Маннык сиирбэһэ билүүбүт. Добрые традиции прошлого, бережность, теплотой перенесены в рецептуры сегодняшней продукции. Главным остаются традиционные способы производства изделий, старинные рецепты и уважительное отношение к продукции. Когда приезжаю в деревню, всегда покупаю партизанский хлеб, потому что он самый вкусный. Ытык-мааны республика олохтоохторо. Үйэлэргэ оҥоһуллан кэлбит аһытынан оҥоһуллубут килиэбэ бартахан килиэбэ өрүү остуолгутугар баар буоллун. Минньигэстик аһаан. Биир час биллибэккэ ааста диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Бу ааспыт чааска биһиги элбэҕи биллибит иһиттибит. Билигин салгыы саҥа үүммүт чааска күн-дьыл туругар киирэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 19.21 күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар бүгүн сарсыарда 21.35 күнүһүн сүрбэ 33 градус тымныы. Соҕур улуустарга сарсыарда 17.19 күнүһүн 16.18 Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 21 сүрбэкки күнүһүн 17 сүрбэ Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 19 сүрбэкки күнүһүн 19 сүрбэ Арҕаа улуустарга 16 хүрбэ, 14 19. Халыма дикир улуустарыгар 4 хүрбэ 4, күнүһүн 3 сүрбэ 2, Дьааҥыга 16 18, күнүһүн 15 сүрбэ 3. Хотугу арҕаа улуустарыгар сарсыарда 14 хүрбэ 4, күнүһүн 13 сүрбэ 2. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда хүрбэ 1 градус тымныы этэ. Халгын баттаан 756 миллиметрге тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугуларҕаттан сөкүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 10-аҕа сүрбэ 1 градус тымныы буолуоҕа. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиттэргитин салгыы ыытан иһээриҥ, онтон бу нэдиэлэннэн биһиги сэтинньи ыйбыт номнуо түмүктэнээри турар, онтон биһиги ахсынньы ыйбытыгар дьэ саҥа дьыл аптаах кэммитигэр өссө даҕаны чугаһыырбыт олох кылгас бириэмэ хаалла. Билигин салгыы биһиги сонуннарга тохтуубут. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардаҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Саха сирин үс нефть-газ баайдаах учаастагын аукциоҥҥа таһаарыахтара, ол курдук сир баайын туһаныыга федеральнай агентство аукциону кэлэр сыл тохсунньу 19 күнүгэр тэрийэр туһунан иһитиннэрдэ. Манна газ уопсай саппааһа 305 миллиард кубометрга тэҥнэһэр. Эдьигээн, Кэбээйи, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар сытар 168 миллиардтан тахса кубометр газтаах Севернай учаастагы аукциоҥҥа 91 миллион 974 тыһыынчаттан холкуобайтан саҕалаан атыыга таһаарыахтара. Онтон 176 миллиард кубометр газ саппаастаах Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар сытар Южнай учаастагы 94 аҥаар мөлүйүөн солкуобайтан саҕалаан аукциоҥҥа таһаараллар. Онтон Уус Майа Майатааҕы учаастакка уопсайа 41 мөлүйүөн тонна нефть уонна 14 миллиард кубометр итиэннэ 3 мөлүйүөн тонна саппаас конденсаттаах бу учаастагы 45 мөлүйүөн солкуобайтан саҕалаан атыылыахтара лицензия 25 сыл болдьохтоох. Саха сирин хоту өттүгэр аны саас үрүҥ эһэ ахсаанын хаттаан ааҕыахтара алтынньы ортотугар Аллараа Халыма улууһун Медвежье острова заповеднигар уонна Илин Сибиирдээҕи муора кытылыгар халлаантан аан маҥнайгытын үрүҥ эһэлэр ахсааннарын аахпыттара. Онно Хүрбэкки кыылы бэлитээн көрбүттэрэ, тустаах үлэһиттэри иһитиннэрэллэринэн 2005 сылтан үрүҥ эһэ ахсаана уларыйбатах. Бу кыыллары харыстыыр үлэни кытта быһаччы ситимнээх. Кэлэр сыл сааһыгар эмиэ төһө кыыл төрөөбүтүн уонна төһө арҕах баарын хаттаан ааҕыахтара. Онно авиацияны туһаныахтара эбэтэр сиринэн сылдьан кыыл ахсаанын ааҕыахтара. Билигин мантан хайата көдьүүстээҕин быһаараллар. Киин куоракка муус хаар оҥоһуктарын күрэҕэ тэрилиннэ. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бүтүн Россиятааҕы фестиваль чэрчитинэн Дьокуускайга уран тарбахтаахтар бэйэ сатабылларын көрдөрө конкурстара саҕаланна. Манна барыта 20 хамаанда кыттар, күрэхтэһии сэтинньи 33 күнүгэр диэри ыытыллар. Тэрээһин күн бэҕэһээ Орджоникидзе болуоссатыттан саҕаланна. Санаттахха, фестивал иһинэн сыл ахсын аҥардастыы муус-хаар оҥоһуктарын конкурса эрэ буолбакка, Саха сирин киин куоратыгар Ленин болуоссатыгар ахсынньы ый бастакы күнүгэр харыйа уотун уматыы эмиэ ыытыллар. Ол эрээри быйылгы санитарнай-эпидемиологическай туруктан сылтаан харыйа уотун сандаардыы кэмигэр нэһилиэнньэни болуоссаттарга мустубаттарыгар ыҥыраллар. Бары тэрээһин телевидение нөҥүө быһа эфирынан көстүөҕэ. Хасыҥҥаттан 202-га барабыт. 25-тэн 30-ка дылы уопсайынан буолар. Оны сыл ахсын маннык барык тэрийэн ыыталлар. Биһиги олохтоох администрациябыт международнай буолааччынар обычно. Онтон быйыл былаана бу ити балаһыанньанан сибээстээн туох буолла? Городской диэн буолла. Сэтинньи 25 күнүгэр саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаала Олоҥхо күнэ бэлиэтэннэ. Чурапчы улууһугар бу күнтэн Олоҥхо декадата арыллан, айылгы култуура киинигэр саҥа тэриллибит коворкинг киин иһинэн улуус олоҥхоһуттарын түмсүүлэрэ олоҥхо туруорууларын көрүү саҕаланна. Улууска 2006 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир Олоҥхо ассоциациятыгар күн бүгүн 83 олоҥхорун толорооччу баар. Түмсүү ааспыт сылга республикаҕа бастыҥ үлэлээх Олоҥхо ассоциациятын аатын ылара иһитиспитэ. Бу фольклор дьиэтэ Саха сиригэр соҕотох фольклор дьиэтэ буолар. Бу манна фольклор дьиэтин иһинэн Кылыһах фольклорнай ансамбль үлэлиир 1990 сылтан бу ансамбль олоҥхоҕо норуот ырыатыгар үлэлэһэр. Маны таһынан олоҥхоҕо кэскиллээх олоҥхоһуттардаахпыт, оннук курдук Аня Макарова, Эрилик Эристиин аатынан Чакыр орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ, Нюргияна Миронова, Саяна Попова уонна Настя Алексеева. Бүгүн республикаҕа Стоп ВИЧ СПИД диэн акция саҕаланна. Быйылгы сылга тустаах акция аан дойдутааҕы СПИД утары охсуһууга ананна уонна ахсынньы бастакы күнүгэр диэри буолуоҕа. Тэрээһин сүрүн соруга хас биирдии киһиэхэ ыарыыны сэрэтэргэ, кэмигэр быһаарарга, эмтииргэ уонна содулун туһунан тиэрдии буолар. Хасырдааҥы хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сырданан, туруҥ, уһуктуҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ, бука барыгытыгар сэргэх, кэрэ үтүө күнү баҕарабыт. Билигин салгыытын күннэтэ бу нэһилиэктэргэ, улуустарга бииртэн биир саҥа сонун бырайыактар үлэлэрин күүстээхтик ыыталлар дии. Онуоха дьэ бу тыа сирин кэлимник сайыннарыы программа чэрчитинэн ыыталлар Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин күрэҕэр ситиһиилээхтик кыттан Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтигэр Дьаппыыда үрэххэ сүгүрүйүү бэлиэтэ диэн бырайыак суруллан олоххо киирдэ. Бу ураты бырайыагы республикабыт атын нэһилиэктэрин дьаһалталара уонна олохтоохторо бастыҥ холобур быһыытынан сиһилии бу сюжекка көрөн, холобур оҥостон, эһиги билигин билиигитигэр билиҥ, тускутугар туһаныҥ. Хас биирдии киһи оҕо сааһын ахтар. Оҕо сааһын ахтылҕанар иһиттэрэн 2019 сыллаахха бырайыак суруйбутум. Бу бырайыагы тыа хаһаайыстыба министерствотыгар. Комплексное развитие сельских территорий программа быһыытынан күрэххэ ыыппыппыт. Бу бэлиэни оҥорорго Нордсервис тэрилтэ салайааччыта Николай Николаевич Филиппов, кэргэнэ Ньургустана Владимировна биһиги баҕа санаабытын толорон, эскизтэрин бэлэмнээн, дизайнын бигэргэттэрэн бу маннык сүгүрүйүү бэлиэтин оҥордулар, бу балыктыылар оҕону. Онтон бу сүгүрүйүү бэлиэтэ аһылыбытын кэнтэн элбэх киһи ахтылҕаннарын биллэрэллэр, махталларын биллэрэллэр. Тоҕо диэтэххэ, этиппитин курдук биһиги үрэхпит кытыытыгар элбэх киһи оҕо сааһа ааспыта. Бу манна үрэх кытыытыгар урут биһиги кыра сылдьан хаарынан хыырдыыр хаар кыһыҥҥы өттүгэр хыырдыыр этибит, айыҥҥы өттүгэр өтүүлүүр этибит. Уон ити кылаас кэмнэргэ балыктааччыбыт. Алина бу балыктыыр оҕо элбэх буолан, бэйэм тус бэйэм кыраһадьым үрэххэ балыктаабыт буоламмын балыксыт оҕо бэлиэтинэн оҥоттордубут. Онтон улахан махталбын тириэрдим этэ мин Ньургустана Владимировнаҕа бу үгүрүйүү бэлиэтэ балыксыт оҕотун кини талааннаах илиититтэн оҥорон таһаар илиитинэн оҥорон таһаарда. Бу композиция буоллаҕына бетон, чыҥха бетоннай, уонна ити үйэлээх буоллун дии бетонна оҥотторбуппут. Оттон тыа хаһаайыстыба министерствота үрдээх үчүгэй күрэҕи биллэрэн биһиги баҕа санаабыт туолан бу үрэх кытыытыгар үгүрүү бэлиэтэ баар буолла. Уонна инникитин даҕаны бу тыа хаһаайыстыба министерствотыгар өссө буолар күрэхтэригэр кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Өссө да элбэх былааннардаахпыт. Онтон бу нэһилиэк иһигэр буола турар үлэҕэ, ыытыллар проектарга, программаларга биһиги эдэр ыччаттарбыт туора турбаккалар, үлэҕэ барытыгар кыттыһа тураллар. Субботикта өттүнэн буоллун, договорынан да буоллун үрдэҕин тэҥҥэ үлэлэһэллэр уонна олус интэриэстээхтэр бу нэһилиэк хайдарыгар. Үрэххэ сүгүрүйүү аат скверигэр биһиги эмиэ кылааппытын киллэрбиппит. Бу Дималыын тротуарный плитка тэлгэйбиппит. Мин Николай Николаевич Филипповы кытта Нордсервис харааччытка үлэлээбитим. Бу олбуорун, хачыалын, аркатын оҥорсуудум. Манна бу нэһилиэкпит инники ыытыллар үлэлэригэр эдэр ыччат үлэлии турук. Ити курдук көрөсүкэбит араас улуустары, нэһилиэктэрин сонуннарын эһиэхэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр тиэрдэбит. Билигин салгы биһиэхэ скайпынан быһа холбонутаххар. Сөп. Бу күннэргэ эдэр преподавателлэргэ аналлаах республикатааҕы Педагогический Альпы диэн куонкурус түмүгүн таһааран, кыайыылаахтары биллэрэн ситим нөҥүө эҕэрдэлээтилэр. Күрэс сыала-соруга үс киһиттэн турар хамаанда бу үөрэххэ туттуллар наадалаах буолар мобильнай сыһыарыы оҥоруохтаахтар диэн этэ. Күрэс түмүгүнэн бастакы миэстэни North Lights диэн хамаанда ылла. Бу хамаанда кыттыылааҕа Мэхэ улууһун Майа нэһилиэгин Филипп Гаврильевич Охлопко баатынан орто оскуолатын технология учуутала Айтал Плотников бүгүн биһини кытта холбонор. Айтал үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан Айтал. Дьэ, хайдах хамаанданы тэриннигити уонна туох сыһыарыытын толкуйдаатыгыты? Кылгастык кэпсээтэхпинэ бу Айтал Иһиллэр да? Аха, куһаан баатык иһиллэр. Ити кыратык хайан бир. Телевизоргин араарар уонна микрофоҥҥун чугаһатарҥа эбитэ буолла. Аҥаран көрө. Иһиллэр да? Дьэ, уонна арыы улаханна хаҥар. Чэ бардыбыт. Дьэ, бу биһиэхэ холобур оскуолаларга туох кэллээ диэн маннык конкурс баар диэн холобур эдэр үлэһиттэргэ онно бэйэҕит заявкаҕытын ыытын диэн онно мин холобур бэйэм эмиэ маннык разработка инньэҥэ бэйэм интэриэстээх киһибин холобур диэн оҕолорго оннугу үөрэтэбин ол иһин бэйэм холонорго диэн санаммытым онно холобур диэн заявка ыыппытым ону бастаан биһи туох диэн толкуйдаабыппыт оскуолаттан биир хамаанда диэн санаабыппыт онтон бары ыыппыппыт дизайнер буолан дизайнер булбуппут менеджер бу оскуола киһиттэн ыыппыппыт онтон били открытие хаҕана туох диэбиттэрэ команда смешанный буолар диэбиттэрэ ол аата холобур командаҕа любой дизайнер түбэһэр атын атын барыта туспа туспа билбэт дьоммут холобур хаамыр инньэ хатыр Били хаһан да үлэлэспэтэх дьоннор биир команда буоланнар тугу эрэ оҥорон таһаарыахтаахтар. Холобур, ол этабы мен холобур ааһыахтаахпын холобур. Эмиэ биир ыарахан иннэ сытар этэ. Холобур, онно миэхэ хамаандабар Спиридонова Евгения Анатольевна түбэспитэ, Якутский коммунально-строительный техникумтан сылдьар, онно ити менеджер онно дизайнер Дмитриев Артем Спартакович. Центр подготовки рабочих кадров Арктика, город Жиганск. Холобур, ити биһи Дьокуускай, Майа Жиганскай буолан хаалбыппыт. Ыраах-ыраах те. Сөп, онно сыһыарыгыт туһунан туох сыһыарыытын толкуйдаатыгытый ити үтүө үһүөн? Биһиэхэ холобур бу конкурска переменный проблемалары биэрбиттэрэ. Онно холобур бэйэн решение тукуйдуохтаахын диэн диэн. Онно биһи маннык проблема талбыппыт виртуальный виртуальный тур диэн холобур экскурсия курдук виртуальная экскурсия курдук. Инне биһи темабы маннык тема буолбута. Разработка электронного пособия «Наша Якутия с применением игровой деятельности» диэн. Инне биһи холобур мобильный сыһыарыы оҥорбут мобильное приложение Android-ка таххыбыт оҥорбут тоҕо холобур iOS-ка улаан специальный холобур компьютер надо буолла дия соответствующий оннуку биһиэхэ хоһуолантан холобур Android сыһыары оҥорбут. Онтуку тототна Android-ка барда дии. Баар хаата холу манна топ баар боллар. Демонстрация курдук бар да. Ада ким диэн ааттааҕый ол сыһыары? Сыһыары. Тары билигин демонстрация көрүм эрэ. Көстүбэтэ буолуо Көстүбэтэ буолуо да? Аха. Сөп. Аха, сөп уонна тайтал. Көстүбэт да? Аха. Түмүккэ тибиири иитэмэтэ биһи бириэмит отой кэмчик диэби курдук. Аха. Отой даһытыыра баран хаалды, туора баран хааллын. Оскуолан туһунан кэпсээ эрэ. Оҕолоргун, бу технология учуутал диэтибит, баһаалыста. Ато бу оскуола бу быйыл хаанты кэллим. Бу иннинэ атын оскуола үлэлээбитим. Манна технология учууталына кэллим. Холобур, манна технология аллаана туйатыам диye. Бастаан точка роста диэн бар диye. Точка роста эмиэ оҕолору холобур үөрэтэмин разработка мобильных игр приложений туох даҕаны баар, веб-дизайн да баар, холобур, инники бэйэм интиэһигир өттүбүнэн эмиэ оҕолору холобур сыһыара сатыыбын. Бу иннинэ атын оскуола үлэһит эмиэ хакатон оҕолорго буолар, онно эмиэ оҕолору кытыннарааччым. Холобур, ото быйыл эмиэ кытыннарар санаалаах дьон холобур ситтинэн эмиэ. Оттон опыт ылатаарыйа бэйэм эмиэ кыттабын бу. Бу хотор эмиэ педагогическай хакатон буолар. Эмиэ республиканский для молодых педагогов диэн уже буотах, уопсай буолар була диye. Не ограничение суох буолар. Холобур, онно эмиэ ситиһилээхтик кыттаарыттан настойкалана сылдьабын. Ай, молодец. Махтал эдэр кэскиллээх, инникилээх учууталга эйиэхэ биһиги айтал ситиһилэри баҕарабыт. Бүгүн бириэмэ булан холбоммуккар махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит салгыы үөрэхтээһин тематын биһиги салгыыбыт. Ол курдук быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сыла бэлиэтэнэр. Манан сибээстээн бары улуустарынан педагогическай марафон ыытылла турар. Араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онтон билигин Уус Алданнар бу марафон кубогын ылбыттар. Билигин салгыы кинилэр Уус Алданнар ыыппыт сюжеттарын болҕойон көрүөххэ. Оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сылынан педагогическай марафон Кубога Нам улууһуттан Уус Алдаҥҥа сэтинньи сүүрбэкки күнүгэр кэлбитэ. Улууска барыта оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 30 тэрилтэтэ үлэлиир. Бу нэдиэлэ устата бары араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыталлар. Манан сибээстээн бары тэрилтэ ыыппыт тэрээһиннэрин кэрэһэлиир, быыстапка, үөрэх управлениетын саалатын киэргэтэр. Онон үбүлүөйдээх сылы үгүс ситиһиилэрдээх көрүстүбүт. Малая Академия наук иһинэн талааннаах оҕолор бырайыактарга биһиги оҕо тэрилтэлэрбит эмиэ күүскэ үлэлэһиллэр. Онтон онно тирэх детсад Найахытааҕы Чэчир оҕо тэрилтэтин методиһа Мария Савична салайыытынан оҕо тэрилтэлэрин методистара Бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай конференцияҕа ситиһиилээхтик кытыннылар. Бүтүн Россиятааҕы Видеода куонкуруска Кэптэнитээҕи оҕо тэрилтэтэ күүскэ үлэлэһэр. Методист Матрена Матвеева салайыытынан оҕо тэрилтэлэрэ бука бары кыттаннар ситиһиилэннилэр. Биһиги Тулунатааҕы Татыйык уһуйааммыт итиллээччилэрэ быйыл бастакынан ыытыллыбыт биллиилээх композитор Станислав Соломонович Коренблит проегынан бүтүн Россиятааҕы «Веселый день дошкольника» ролик күрэҕэр «Глоток воды» диэн видеоролигынан кыттыбыппыт. Уопсайа 1700 үлэттэн талыллан, үһүс бочуоттаах миэстэни ылары ситистибит. Салгыы Феодосия Васильевна Габышева анал бирииһигэр республикатааҕы көрүүгэ кытта сылдьабыт. Биһиги ролик каналбытын YouTube каналга көрүн, лайктан! Ону сэргэ Өнөрдөөҕү Тугутчаан оҕо саадын коллектива оҕону кыратыттан төрүт үгэскэ үөрэтэр муҥха оонньууну оҥорон дьарыктыылларын, үөрэтэллэрин туһунан кэпсээннэр биһирэбили ыллылар. Муҥха хайдах айаныырын билээри биһиги иһиккэ уу кутаммыт манна оҕолор ойбоннору тэһэннэр муҥхалары уганнар бу дьэ таасыгаммыт тимирэн тоҕуспут үөһэ дагдайан хайдах балык киирэрин көрөннөр бэйэлэрэ үөрэ-көтө оонньууллар. Улуус биир улахан тэрилтэтэ Мүрүчээнэ оҕо саада 103 дьыала акциятын биллэрэн үлэлэрин түмүктээтилэр. Онтон английскай тылга эбии үөрэхтээһин педагога Александр Томонов оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин алтыс съеһигэр кытынна. Маны таһынан республика кадрдарын резербэтигэр Саха сирин талааннара диэн куонкурус үһүс түһүмэҕэр ааста. Билигин буоллаҕына бу үһүс түһүмэххэ видеопрезентация бэлэмнэниэхтээх, бэйэбит туспутунан, бэйэбит үлэбитин, уонна көрүүбүтүн билиһиннэриэхтээхпит. Онтон төрдүс түһүмэххэ буоллаҕына уопсай кэпсэтии буолар. Уонна ти уопсай бу түһүмэхтэринэн ааспыт дьон курска үөрэнэ киирэллэр. Ол курска үөрэнэн бараннар бу үлэлэрин үчүгэйдик көмүскээтэхтэринэ грант ылаллар. Кэнчээри ыччаты иитэр-үөрэтэр педагогтарбыт ситиһиилэр манан эрэ түмүктэммэт. Бу үгүс кыайыы-хотуу үлэ таһаарыылаах буоларыгар сирдиир. Онтон педагогическай марафон кубога мантан салгыы сэтинньи 28 күнүгэр Чурапчы улууһугар айанныаҕа. Ити курдук Уус Алдан улууһа биһиэхэ ыйпыт сюжетын көрөн аастыбыт. Күнү доҕоттор бүгүн эһиги эмиэ күүтэр кэтэһэр биэригит. Манна номнуо WhatsApp-ка ыйытылар кэлэллэр дии. Саха сатаабата суох кэрчиккэ дьэ бүгүн ким ыалдьыттыырын билигин көрөбүт. Биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова быһа сибээскэ холбонор. Софья үтүө сырдам. Үтүө сырданан. Үтүө Үтүө күннэн Ньургуйаана, Рома, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Бүгүн саха сатаабатаҕа суох таһаарыыга биһиги боолдьохтон хайдах хаттык таҥас тиктэ үөрэниэххэ сөбүн билээри норуот уус-уран оҥоһуктарын маастарыгар, культура туйгунугар Надежда Гаврильевна Пахомова кэллибит. Аҕыйах мүнүүтэннэн аһаҕас эфиргэ тахсарга биһиги бэлэм турабыт. Дьэ, бэрт. Диана, Рома. Күүтэбит, кэтэһэбит. Эһиги мин күүтүн кэтэһиҥ, ыйытыктаргытын ыытаарыҥ 8 9 14 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Билигин хоту сиргэди бу билигин саамай балыктааһын үгэнэ буола турар хэп. Билигин дьэ бу бурҕаны бурҕа диэбэккэ тибии бурҕа диэни билиммэт хотой дойду хоһун уолаттара көмүс хатыктааҕы хостууллар билигин салгыы эһиги Булуҥ улууһуттан балыктааһын түгэнин устууну көрөн ааһыаххайыҥ. Дьэ кырдьык даҕаны көрөҕүт, балыгы хайдах курдук ити курдук бултуулларын, тыйыс условияҕа. Дии олох буруолара бурҕачыйан олорор, оттон билигин биһиэхэ бу бэтэрээ дии киин улуустарга даҕаны олус хадыр сылаас кыһын буола турар, онтон дьэ билигин ти Булуҥ улууһугар хайдахтаах курдук били кэпсээҥҥэ кэпсэниллэрин курдук балыктыылларын биһиги бу көрдүбүт. Сөп. Кэлбит биһиги илдьиттэри ааҕан тиэрдэбит. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун Наахаратыгар олорор Лебедев Николай Николаевиһы эһээбитин аҕабытын күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Саха алмааһын кытаанах доруобуйаны, эҕэрдэни кытта кыыһын Евдокия Станислав Форибут. Сөп. Ити курдук. Билигин биһиги салгы баран иһэбит. Аха, салгы кэпсэтиибитин ыытабыт. Бүгүн биһиги дьиэ кэргэн, уопсайынан бу Сахабыт сирин бастыҥ талааннаах дьонун-сэргэтин эһиэхэ сырдатабыт, кэпсиибит диэн онуоха дьэ ыалдьыттаах олоробут. Бу биһиги Ийэ дойдубутугар бэриниилээх дьиэ кэргэммит өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэс ыытылынна. Бу туһунан түмүктэри билиһиннэрэ, кэпсии-ипсии, бу Саха Республикатын аҕалар түмсүүлэрин үлэтин сырдата биһиэхэ бүгүн кэлэн олорор. Бу аҕалар түмсүүлэрин уопсастыбаннай тэриллии толорооччу дириэктэрэ Петр Черкашин. Петр Петрович үтүө сырда. Үтүө сырда. Үтүө сырданан дьэ бу күрэс сылын аайы ыытыллар доо хайдах уонна быйылгы хааччахтааһын кэмигэр хайдах быһыылаахтык аастаный баһаалыста. Оттон биһиги бу Саха сирин аҕаларын түмсүүтэ бу манан эрэ буолбакка элбэх конкурс ыытабыт тэрээһиннэри. Онтон бу хааччахтааһын кэмҥэ санаабытын түһэрбэккэбит бу Инстаграм нөҥүө бу туох Мы семья патриотов диэн ааттаах конкурс ыыттыбыт. Түгэн биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев год патриотизма биллэрбитэйи ол онно олоҕуран бу олус элбэх Сахабыт сирин арааһынай муннуктарыттан, улуустарыттан 38 дьиэ кэргэн кытынна. Олус маннык көхтөөхтөр эбит, активнайдар эбит, бары даҕаны олох тэннээхтэр эбит. Ол түмүгүнэн онтон бастакы миэстэҕэ Уус Алдан Тумулуттан Мальцевтар таҕыстылар. Иккис миэстэҕэ Нам бастакы хомустааҕыттан Байшептар диэн дьиэ кэргэн, элбэх оҕолоохтор, уонна үһүс миэстэҕэ Александровтар Ньурбаттан, Ньурба бэйэтиттэн. Оннуттан чиэһинэ баарынан кистээбэккэ хаста эттэххэ олох бары олох тэбистэннэр этэ. Онтон кыайылаа баһарга эмиэ уустук этэ. Оннуттан түгэни туһанаммын этиэм этэ. Бу конкурс олох дьон бөҕөтө сэҥээрбитэ. Оннуттан дьон үгүс киһи көрдүһүүтүнэн эмиэ биһиги бу Сахабыт сирин бу аҕаларын түмсүүтүн председателэ Айхал Габышев 1999 сыллаахха суруйбут Алыптаах алгыс диэн үрдэ үчүгэй маннык хоһоон бар киһи дууһатын, киһи ис туругун көтөҕөр. Тымнычылы тэхэ мотивационнай хоһоон суруйбута ол ол онно биһиги эмиэ маннык конкурс биллэрдибит. Кыайыылааҕа ыллаҕына ахсынньы сүүрбэ сэттис күнүгэр баһарыктаахпыт. Онтон десанттар, десант бөлөх, онно кыракый класстар бастакыттан төрдүс класска дылы, онно бэһистэн 11 класска дылы, онно улахан дьоҥҥо диэн кыайыылаахтарга мунну тыһыынча баар буолуоҕа. Онон түгэни туһанаммын бу ыҥырабын, саха олохтоохторун көхтөөхтүк кыттын диэммин. Петр Петрович, онтон бу буолан ааспыт күрэххэ холобура бэлиэтээн көрдүү холобура аһаамый ыраах улуустан нэһилиэктэн ханнык кытынна? Орто Халыматтан да кытыннылар, Абыйтан кытыннылар, Муоматтан кытыннылар. Дьон араханы Саха улуустартан барыттан кытыннылар. Уонна бу Саха Республикатын аҕаларын түмсүүлэрин туһунан сырдатыаҥ да билиэн хайдах үлэлиир дьааты уонна өссө ханнык тэрээһиннэр ыытыллыахтарай? Тукулгастык сырдатар айыппаллаха биһигэтэн 2007 сыллаахха хаха сирин аҕалара түмсэн мустан санаабытын күүспүтүн холбоон тэриллииппит. Ол же сылга биһиги бастакы сиэһи аҕалар тэрийбиппит. Онтон 10 сыл буолан баран 2017 сылга эмиэ тэрийбиппит сөп. Вот оннуттан биһиги элбэх мероприятиелары тэрээһиннэри ыытабыт. Бу Айхал Габышев салайыылаах, председателлээх. Ону таһынан онтон бу тэрээһиннэринэн муҥурдаммаккабыт элбэх маннык аһымал акцияларга кыттабыт, холобур ырааҕа эргитэ барбакка бу бу күннэргэ Кэбээйи Кэбээйититтэн 35 саастаах эдэр оҕотох ийэҕэ үтүө көмө оҥордубут. Кини улаан пересадка печени бу тохсунньу ахсынньы сэттис күнүгэр баран эпэрээссийэлэниэхтээх. Ол оннуттан 4 күн иһигэр 4 миллион 400 хомуйдубут. Буттан кылгас кэмҥэ аҕыйах бириэмэҕэ улахан сумма диэххэ наада. Онуттан түгэнэн туһанаммын бу председательбитигэр Айхал Гавшикка махтаныахпын баҕарабын. Онно хаха менен олохтоохтору барытыгар. Элбэх паай киһи үтүө дьыла кыттыста, үтүө дьылын үксэттэ, үтүө дьылын оҥордо сөп. Ол курдуктан бу строителлэр иин бээлэрэ чааһынай тэрилтэлээх иин дьоннор биир күннээх хамнастарын иин барытын биэрдилэр. Тэнни курдук хаха хэрин дьоно барыта кыттыстылар. Онтон улахан эмиһитиһи инни курдуктан олус элбэх тэрээһиҥҥэ барытыгар быһыгыттыын ылан иһэбит, аһамал акциялары бэйэбит даҕаны тэрийэбит. Отути хаҥа көрөс өссө эмиэ ыытан саҕалаан эрэ сөп. Ону эбэтэрин ол ону даҕаны билээри уонна эһиги түмсүүгүтүгэр баар киириэн баҕалаах аҕалар бааллара буолуо диэн хантан билсэллэри ханнык сайтка бааргытый дуу? Биһиги Лига отцов диэн инстаграмҥа барбыт, уонна сайтка да барбыт, бэйэбит була адреспыт Кирова 18-ка 11 этээскэ 11.07 диэн аадырыска барбыт сөп. А так былааны биһиги хаам улахан саха эригэр түмсүү болобут. Уонна хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии улууска, хас биирдии бу куорат оскуолатыгар, десятыгар барытыгар аҕа түмсүүтэ бар. Оннуттан биһиги күспүт түмсүүгэ иэн. Бу түмсүүгэ аҕалар баалара холобура туох оруоллааҕый? Холобура Онтон биһиги тохиолбут сорукпут үлэбит туох була. Бу дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутугар биһи холобур дьиэ кэргэн тирэҕэ, бигэ тирэҕэ аҕа, онтон дойду бигэ тирэҕэ дьиэ кэргэн була. Бу барыта дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах. Дьиэ кэргэн онтон осынан туох Отон бигэ туруктаах онно арахсыы суох буоларын туһугар, аборт суох буоларын туһугар төсүүрэбит көтөбүт, хамсыыбыт. Ону курдук үлэ бөҕөтө барар. Сөп, олус үчүгэй. Үлэҕит инникилээх буоллун диэн биһиэхэ баҕарабыт. Уонна бу буолара турар тэрээһиннэргэ өссө төгүл аһынатарым буоллар, хаһан буолар диэтигини? Онтон бу старт уже бу бу неделяттан хаҕылынна. Сүүрбэһис, ахсынньы сүүрбэһис күнүгэр дылы заявкалар ылабыт. Алыптаах алгыс диэн үрдэ үчүгэй хоһооҥҥо. Онтон Сахам сирин олохтоохторун ыҥырабын, көхтөөхтүк кыттын диэн. Көрөөччүлэрбит Лига отцов тинэһиги Инстаграмҥа, интернекка суруйдаргыт хайатар даҕаны бу кинилэр Инстаграмҥа сирэйдэрин булан ылыаххыт, онно кирэҥҥит бу конкурстарга кыттыҥ, кыайыылаах буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы биһиги кылгас рекламаҕа тохтуубут. Дьэ, күтүөппүт бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэрэ билсиһэ. Аатын суолун ким диэний? Гриша диэн. Алексей. Тугунан дьарыктанааны, Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Тугумит бизнесмен оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of these. Who am I to looking for something? Красавчик. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бэт турунан биһиги саха хатаабата оһох диэн кэрчикпитигэр киириэхпит. Ол иннинэ эһиги ыппыт биһиги тохтоон ылабыт. Сөп. Бурҕалаах булуҥ балыксыттарыгар эһиэхэ Алдантан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө күнүнэн күндү оҕобор Дианаҕа кэргэммэр Коляҕа барай махтарбар чугас дьоммор эҕэрдэ ыытабын. Бу үтүө күн сонуннары аҕаллын, ситиһиилэри аҕаллын, элбэх үөрүүнү аҕаллын диэн эһиэхэ баҕарбыттар. Уонна биир наһаа үчүгэй манна үөрүүлээх WhatsApp илдьит кэлэһэтэр кэргэммэр муҥура суох махтанабын уол оҕо бэлэхтээтиҥ олус күүскэ таптыыбын эйигинэ суох миэхэ олох суох этэҥҥэ айаннаан иһэбин бу чыычаахтарбар сарсын олох миэхэ долгутуулаах түгэн выписка чыычаахтарбын уолбун көтөҕөбүн илэ харахпынан көрөбүн олох долгуйуу барҕа махтал чугас дьоммор табаарыстарбар күүс көмө буолбуккутугар этэҥҥэни кытта Коля Бу курдук биһиэхэ үөрүүлээх долгутуутун үллэстэр. Коля үөрүгүн биһиги мэтэҥҥэ үллэстэбит, дьоллоох, хоргулаах буолуҥ. Баарын биһи бу хаһаайка Бүлүүттэн собону хайдах астырга диэн көрдөрбүт этим. Маныха бу эмиэ хүбэ курдук ыыппыттар унааҕан тиэрдэбин. Собону үөһүн ылан баран, чугуун иһиккэ кутан баран, уулаан, мас арыылаан, туустаан баран, лавровай перистаан баран, киэһэ оһоххо уган кээһэбит. Хас сырда бэйэтэ бэртээхэ кэнсиэрбэ буолан таххар, туһаныҥ минньигэстик аһааҥ диэн сүбэлээбит. Сөп, күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ өссө төгүл ситиһиилээх, таһаарыылаах үтүө күнү баҕарабыт. Салгыы саха сатаабата суох кэрчигин көрүҥ, онтон биһиги бу билигин Рома уонна Ньургуяна үлэбитин түмүктүүбүт, эһигини ситиһиилээх күҥҥэ тардыбыт ини диэн анаалаах үлэбитин түмүктүүбүт. Дьоллоох буолуҥ уонна биллэн турар бу уустук кэмҥэ бэйэҕитин харыстаныҥ, чөл чэгиэн сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Хайдах көрсөрү уонна кинини хайдах туорууру эрдэттэн билэбит. Эрдэттэн аспытын-таҥаспытын үчүгэйдик бэлэмнэнэбит. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Эфирга саха сатаабатаҕа суох таһаарыым. Чэппиэрдээҥи биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги болдьохтон хайдах хаттык таҥас тиктиэххэ сөбүн билээри, норуот уус-уран оҥоһуктарын маастарыгар, культура үөрэҕирии туйгунугар Надежда Гаврильевна Пахомова кэллибит. Бүгүҥҥү биэриибит хас биирдии киһиэхэ сонун уонна туһалаах буолуон сөп. Онон чаас аҥаар устата биһигинниин бииргэ буолуҥ. Надежда Гаврильевна үтүө күнүнэн дьэ бу эн тикпит таҥастаргын уруккаттан сэргии сэҥэ сэргии сэҥээрэ көрөбүн. Дьэ бу былырыыҥҥаттан хаттык таҥастары тигэр буолбут эбиккин болдьохтон. Бу материалга эн хайдах тохтоотуҥ? Бу мин туох диэххэ сөбүй бу болдьоҕу биһи оттон оҕо сааспытыттан бу хаатыҥкайын кэппит дьоннор билэбит бу ону мин биирдэ маҕаһыыҥҥа баран бу метровай атылнар диэн хайда эрэ таба көрбүтүм уонна атыласпытым. Уонна бу мин туох Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай бу киинигэр үлэлиибин. Онон буоллаҕа мин туох араас бу фестивалларга эн бара сылдьыбыт киһибин. Ол иһин бу Казахстаҥҥа бара сылдьыбыппыт биһиги маастардар кытта. Онно мин били көрбүтүм биһиги түүр омук буоллахпыт дии. Казахтар, кыргызтар бары бу болдьох таҥаһын наһаа үчүгэйдик туһаналлар эбит үһү. Ойууларын, орнаменнарын барытын ол үчүгэй баатык маннык киэргэтэннэр кэтэллэр. Уонна биһиги тыйыс тымныы дойдуга олорор буоламмыт, бу биһиэхэ сөптөөх материал бу шерсть буолар буоллаҕа дии бараан туга түүтэ. Ол иһин хайда эрэ биһиги били өбүгэлэрбит кэтэн былыр таҥнан сылдьыбыт диэн эмиэ номоххо баар дьигинэн Эллэй саҕаттан бу саппыйалаах эбит болдьох. Онон мин хайдах эрэ бу маҕаһыыҥҥа киирэн көрбүтүм барыта бэйэ-бэйэтин кытта ситимнээх уонна ол Казахстаҥҥа баран кэлбитим эмиэ барыта миэхэ эмиэ холобур буолар. Ону бу материалы дьигинэн качествота диэххэ дуу, нууччалыы эттэххэ, эмиэ араас буолар. Онон билигин интернет үйэтэ буолан киһи хакаастаан араас бэйэтэ маннык талан ылыан сөп. Уонна бу интэриэһинэй эмиэ бу холобур бу хаатыҥка тугу материал эмиэ баар эбит араас дьүһүннээх. Даже маннык игин араас. Ону эмиэ холобура киһи акаастаан иһин бу форматын тутуһан бу холобур болванка диэн баар маннык мин урут Сардана фабрикаҕа 13 сыл үлэлээбитим. Онон бу барытын тутуһан хайдах бу оҥоруохтаахтарын эмиэ бу кыратык үллэстэбин эһиэхэ билигин Надежда Гаврильевна, онтон бу материал көрүҥэ элбэх буоллаҕа дии, халыҥа эмиэ элбэх, көрүҥэ эмиэ элбэх. Онно бу таҥас гынарга хайдах ордук дии саныыгыный? Хөпкө этэҕит аха. Бу оттон чараас уонна халыҥ диэн буолар. Хөп уонна бу бэйэтин холобур качествота диэн эттэххэ бу эмиэ хороҕо хайда эрэ наһаа киһиэхэ маннык этигэр чугас буолар үһү. Уонна өссө техническэй диэн баар үһү. Ити туох ону ылар табыллыбат тоҕо диэтэххэ кини маннык туох эрэ өстүөкүлэлээх курдук буолар үһү. Онон качестволара араас диэхпин сөпкө этэбин тоҕо диэтэххэ бу даже дьүһүнэ кытта атын буолар. Уонна бу диэн эттэххэ эдэр ыччат Игин холобур айан үлэлиир оҕолорго наһаа үчүгэй материал. Кинилэр холобур ыарахан сыаналаах билигин түүнү түүлээх таҥаһы ылаллара туох конечно маннык ыарахан дии саныыбын. Онон удамыр сыанаҕа холобур бу араас билигин искусственный мех даҕаны били кэтиллэ сылдьыбыт сон саҕата бу сонтон ылан кыратык кырыйан араас бу дьикти били киһи хараҕа үөрэр тесьмата диэн наһаа элбэх хөп. Ону барытын холобур үчүгэй баайдар толкуйдаан, бэйэн айан кэтэ сылдьар таҥаһын олус үчүгэй буолуо. Уонна хайаан даҕаны бу билигин ити аан дойдугу үрдүнэн пандемия диэн ити ыарыы кэлэн доруобуйаҕа улахан болҕомтону уурдулар. Биһиги былыр-былыргыттан биһи өбүгэлэрбит хайдах бу аныгы үйэҕэ кылаастык таҥнан кэлбиттэрэ биһиэхэ улахан холобур буолар. Ол иһин биһиги аныгылыы бу эдэр ыччаппытыгар хайдах эрэ туһаайан этиэхпин баҕарабын дизайнердарга иһин элбэх конкурс мин холобур баҕарыам этэ. Тоҕо диэтэххэ холобур биһи республикабыт үрдүнэн холобур Мастер күнэ диэн бу биһиэхэ биһиги директорбыт Яна Викторовна бэйэтэ айан наһаа үчүгэй бу республика үрдүнэн сахалар уонна биһиги наһаа үчүгэй эйэлээх олорор норуоттарбыт бары таҥнаан симэнэн хаамар буолуохтарыттан саха дьахтара, хоту дьахтара бары сонноох, бэргэһэлээх буоланнар биһиги хайда эрэ наһаа үөрэбит сөп. Оттон эдэр ыччаппыт хайдах таҥна сылдьарый? Кинилэр таҥна сылдьаллара тас дойду таҥаһын кэтэллэр. Уонна чэ кинилэр буктаах ону кэтэн баран аныгы үйэҕэ ханна эрэ үүрэн баралларыгар мин санаатахпынан оттон ону аныгы аныгылыы кинилэргэ наһаа үчүгэйдик бассар гына кылгас соҕус этэргэ диэри маннык барыта хөп түбэһэр таҥас булуон наада. Мин холобура туох диэн этибин. Мин бу айбытым олох бу уһулуччу үчүгэй диэн эттэхпинэ сыыһа. Тоҕо диэтэххэ киһи айар киһи кини айа турар хөп уонна кини холобур кимиэхэ эрэ холобур буолар. Мин үөрэнээччим мигиттээҕэр үчүгэйдик оҥорор буоллаҕына мин дьоллоох киһибин. Тоҕо диэтэххэ киһи үйэтин тухары үөрэнэр. Надежда Гаврильевна, оттон бу хаттык таҥаһы отчут, масчыт, булчут дьоннорго ордук барсара буолуо дии. Сылааһынан биллэр бу боолдьох. Ону холобур аан бастаан тигэрбитигэр хайдах аҕалыыбытый? Дьэ, ити өпкэттин София Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги бултуур-алтыыр эр дьоннорбут кырдьык сылаастык таҥна сылдьаллара бу хаттык таҥас кинилэргэ ордук туһалаах уонна кинилэргэ хас биирдии дьиэ хаһаайката оҥоруон сөп диэн ити бэлиэтии эттин. Тоҕо диэтэххэ, бу болдьох холобур бааччы буолуон сөп. Кини бу тобукка аналлаах эмиэ тобук бааччыта буолуон сөп уонна кини холобур бэргэһэтэ ыйааһына чэпчэки буолар. Икки хос оҕуруокка сөп иһинэн араас маннык туох биэтэ сиһин эмиэ тиктэххэ кини курдаттыы тыал үрбэт. Онон була биһиги холобур сылгыһыттарбыт уонна бу бостуктарбыт арай маннык наһаа үчүгэйдик сылаас бэргэһэни кэтэн биһи буҕатыыр уолаттарбыт буоллахтара дии аныгы үйэ бухатыырдара. Ону кэтэн бэйэлэрин үлэлэрин оҕоро сырыттахтарына ыраахтан көрүөхпүт. Бу биһиги аһынан хааччыйар, бултуур, алтыыр дьоннорбут кырдьык даҕаны бу былыр былыргыттан биэхэ эмиэ туох өбүгэ аҕаттан дьиҥнээх бухатыырдар саха сиригэр элбэхтэр диэн. Эмиэ бэлиэтии киһи хараҕа үөрэ көрүөтэ дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ыйытыылаах буоллаххытына, биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ. Надежда Гаврильевна, онтон бу быһарбытыгар бастаан уруһуйдуубут, онтон кыптыйынан кырыйан киирэн барабыт. Хайдах баар ууруохпутун сөп бу? Бу хымнаҕас баайы материал диэбитим курдук хубаннык нэмиэтинэн ылан, холобура ылан кырыйдыбыт. Кыптыйбыт оттон иһин эмиэ халыҥ буолуон наадалаах. Уонна маннык кырыйан баран кини бу сааһа суох, онон үчүгэй сөп. Уонна оттон кини аккуратно маннык арааһынайдык киһи туох этэргэ дылы маннык хас даҕаны бу биэс деталь буолуон сөп. Оттон мин үксүн түөт оҕоробун. Ото ураа бэргэһэ диэн биһиэхэ бу маннык били Буденовканы санатар бэргэһэ диэн көрөллөр. Оттон урай бэргэһэ диэн оттон биһиги дигинэн тюрк норуоттартан кэлбит бэргэһэ бу көрүн эрэ бу холобура бу массыынанан тиктим туох хайдах баар массыына кыайар да массыына кыайар холобура бу хымнаҕас уонна бу туох үчүгэй материал диэххэ сөбүй били эрдэттэн тугу эрэ айан баран толкуйдаан хайдах буолуой диэн эмиэ боруобаланан көрөр материал диэххэ сөп орохторо. Бу көрү маннык ыллыбыт уонна бу маннык үчүгэй формалаах болванкаҕа ылан илитэн баран. Хөп илитэн баран манна хайаан даҕаны форматын биэрэбит. Дьэ онтон толкуйдуубут хайдах бу бэргэһэ киэркэйиэн сөбүй диэн. Хөп уонна холобур бу кулгааҕын эмиэ устунан уһун оҕоруохха сөп. Холобура бу уолга оннук эмиэ уонна сэҥийэтин сабар уонна манан эмиэ кондурдаах уонна кэтэҕин хабар буолуон сөп. Уонна бу Материал эппитим курдук билигин арааһа барыта баар. Бу кытаанах халыҥ эмиэ маннык буолуон сөп. Хайаандан маннык буолуохтаах диэн эмиэ этэр тугум кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ киһи аныгы киһи вкуһа араас. Бу аныгылыы маннык хайаан да маннык тугун бу үөһээ өттүн оҕорор ким сөбүлүүрүнэн диэбиккэ дылы сөп. Аа, сөпкө этэҕит. Бу чараас, бу күһүҥҥү сааскы туох пример диэххэ сөп. Сөп. Манна икки хос оҕорон баран, холобура кэтиэххэ сөп баайыы биэтэ соҕоруохха сөп уонна бу эмиэ бу маннык таҥас атылынар билигин стеганка диэн оттон ону эмиэ холор гигиеническэй өттүнэн бу маннык биэтэстээҕэ ордук. Тоҕо диэтэххэ кини кэлин сууйуллуон сөп биэтэһэ Уонна маннык маннык хостоох буола киһи тоҥмот уже. Ото биһи оҕолорбут ити баайы бэргэһинэн кыстыыллар дьэ то капюшоннаах буолаххынан кыстыыгын ол гынан баран аҥаардас баайы бэргэһэ курдат хим бир тыалы киһи төбөтө маннык билэр хөп. Ол иһин мин санаатахпынан бу болдьоҕу хөптөөхтүк туһанан холобура уонна бу көрөн эрэ биһиги бу гербыбыт герб ойуута ону биһи хайдах оҥоробут билигин билигин материал наһаа элбэх уонна киһи аныгы били туох мастер-класстарыгар сылдьан сухое валяние туосана маннык иҥнэнэн үлэлээн итинник ойууну хайдах баара таһаарыахха сөп. Киһи хайдах баҕарар маны толкуйдаан айыан сөп буоллаа дьи бу өссө таһыгар маннык үчүгэй баай бэлиэлээх тимирдэри илбиккин аха маннык кими харакатерден көрдөрүөхпүн баарабын аха биһиги манна моделлаах этибит аха баһаалыста манна кэл киһи кеттэҕинэ хайдах буоларын билигин көрдөрүөхпүт. Уонна ылан хубаннык үчүгэй баатык иэдэскин тыалтан харыстаан, кулгааххын харыстаан маннык эмиэ кэтиэххэ. Бу нэһилиэкпэни кэтиэн баҕарар киһи кыһын да кэтиэн сөп эбит. Эмиэ бу этэргэ диэри мин бэйэм хайда эрэ эдэр ыччакка анаан маннык ой айбытым аха аа бу курдук бэргэһэ Дьабакка бэргэһэ туманы өссө киэргэтиэххэ сөп уонна бу биһиги оттон бэйэбит былыр-былыргыттан кэтэн кэлбит бэргэһэбит буолар. Уна эмиэ маны хабыллар. Холобур, бу үчүгэй баҕайы түүлээҕи ууран биэрбиккин. Олус үчүгэйдик көрсөр, иннигинэн турара көрдөрүөхпүт. Э бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, бу материалы хантан ылыахха сөбүй, биһиги ханна даҕаны көрбөппүт дииллэр. Ханнык маҕаһыыннарга баар буолуохтарын сөбүй? Мин буоллаҕа Ажура диэн маҕаһыын баар дии, ити Октябрьскайга. Онно кыракый куһуочугу булан ото маннык хытарын көрөммүн атыласпытым. Ол кэннэ хакаастаабытым. Онон буоллаҕа бу материалы киһи били интернекка хакаастаабыт була биһи бу таҥас маҕаһыыммытыгар эмин хакаастыахха сөп эбит аха. Уонна билин көрдөрүм эрэ бу кыыс бэргэһэтин кэтэн көрдүм айымча билин аны уол бэргэһэтин кэтэр диэххэ. Оттон бу дьиҥинэн аныгы үйэҕэ уол бэргэһэтэ диэн Ото наһаа онно караарбакка эмиэ кыыс маннык кэтиэн баҕарыан сөп. Маннык ото хубу кулгаахтаах иин диэни сөп. Ону кыыска эмиэ наһаа үчүгдүк көстөр. Көрүнэр бу ылан маннык хаптыбыт уонна бу кэтэхпит ханан да үрбэт бу кырдьык биһиги эр дьоммутугар уонна кэрэ куолар эмиэ ону тупсаран, оҕуруолаан кэтэллэригэр Сөптөөх аны ыйааһына чэпчэки. Миэхэ биир манна били мастер кэлэн Вера Семеновна Варфоломеева эппитэ. Бу бэргэһэ миэхэ уларыс эрэ. Кини дьиҥнээх традиционный тигэр чэпчэки байыаһыннаах кыстыахпын да сөбөбүт диэн этэн хайдар наһаа үөрэ истибитим. Аха, ол иһин буоллаҕа ити эмиэ бииринэн эттэххэ аныгы үйэ бу материала биһиги билигин туттарбыт түргэнник кэтэн ханна эрэ этэргэ диэри бэйэбит үлэлии-хамсыы сылдьан иин кэтиэхпит сөп холоро бу баһаалыста булчуттарга балык ой булчуттарга аналлаах бэргэһэ бу хөп дии саныыбын уонна туох биэхэ. үлэһит бостуу куолаттар иһин маны кэттэхтэрэ. Ото бу маннык киэргэли баҕар иилэр муодаҕа аналлааҕа буолуо. Ол гынан баран бу маннык көрөн эрэ ханан да үрбэт уонна ыйаана чэпчэкитэ Бу барыта дьиҥинэн биһиги төрүттэрбит таҥна сылдьыбыт бу били этэргэ дылы былыргы дыгын саҕаттан таҥныбыт таҥаспыт аныгы үйэҕэ кини киирэрэ хөп диэхтиибин. Тоҕо диэтэххэ, бу кини көстүүтэ хайда эрэ киһини эмиэ долгутар, соһутар уонна үчүгэй дии саныыбын. Хайдах баар айыахха сөп. Дьэ, холобур, бу биир бэргэһэни тигэргэ төһө элбэх метрэ таҥас барарый? Хас метрэ таҥас барарый? Аа, тон буолуо дии. Кыра, кыра. Кыра бу тоҕо диэтэххэ, билин этиэм. Бу холобура этэргэ дылы туох буолан тахсар. Бу түөт түөт устуука бу холобур маннык кырыллар буоллаҕынан бу көрүн эрэ миэтэрини кыайбат олох аҕыйах барар. Көрүн эрэ. Буолуон сөбүй сыанатыгар таһаардахха. Сыанатыгар таһаардахха отой чэпчэки. Холобура мин биир рулону улахан рулону Бу диэн эттэххэ, отон наһаа улахан оруолум буолбатах этэй метр. 700 кылбытым. Ол аата отой кыра буолан тахсар. А то дигинэн маннык метрэннэн бу атын качестволаах ылбытым чэ биэс мөһөөх этэ. Атын сыаналара араас уонна хаһан кэлэринэн тугуттан эмиэ тутулуктаах ол айаннаан кэлэрэ ханнык куораттан кэлэрэ Красноярскайга баар дииллэр. Болдьох арааһа. Отон уонна уопсанан билигин метровай баарын истэммин мин эмиэ ону биһирии сөҕө көрдүм. Тоҕо диэтэххэ бу манан били этэргэ диэри ханна эрэ түргэнник кэтэн бултуу барарга хелеччик тоҕороххо сөп уонна онтугайгын уларыта сылдьыахха сөп. Бу дьигинэн туох уларыта сылдьан хаста бэргэһэлээх, хаста холоро бааччылаах буолуохха сөп. Онон бу материал аныгы үйэҕэ биһиэхэ сөптөөх дии саныыбын. Ыйааһына чэпчэки, сыаната эдэр ыччат айан оҥорор дизайнердарга эмиэ хайда эрэ мин санаатахпынан хайдах форманы оҥоробун диэн толкуйдуулларыгар эмиэ туох буолар. Онтон түргэнник оҥоһуллар холор икки кулгаахтаах аһа бу сахалар былыр былыргыттан бу муостаах кулгаахтаах диэни кэтэллэр эмиэ харысхал бэлиэтэ бу эмиэ аха уонна үөһэ айылары кытта эмиэ хибээс буолар төһөннөн үрдүк бэргэһэ Надежда Гаврильевна бу натуральный материал буолар буоллаҕа дии. Ону холобур размерын оруобун хөп гынан быһабыттуу эбэтэр улахан кыныахпытын хөпту. Онтон бу уунаҥныыр үчүгэйдик уунаҥныыр, онон холобур ити болванка кини эмиэ туга размера улаатар, кыччыыр, онон холобур биэһин размердаах төбөҕө олорор булаханан онтукайгын кыччатаҕын, алтуон размердаах, алтуон түөрт размердаах төбөлөөх дьоннор холобур ону хим бир кэҥиир уонна бэйэн эмиэ ол туоххун манна туоххун лекалаҕын онон улаатарнараҕын кыччатаҕын хим бир киһиэхэ анаан тигэргин хайаан даҕаны тон ону туоххун нэмиэккин уларытаҕын. Холобур, алтон сантиметр улаханнаах төбөлөөх киһи биһэн тоҕус гынан хепта эбитэр размерын оруобуна размер гынан быһарды. Олох размер размер диэн хайаан даҕаны ол киһи комфортнай диэн нууччалыы эттэххэ сылдьарыгар олох барыта размер в размер нууччалыы эттэххэ сөп. Хайаан даҕаны киһиэхэ анаан оҥоһуллар кини хөп түбэһиэхтээх уонна кини ону наһаа үчүгэйдик чэпчэкитик кэтиэхтээх. Кыра бэргэһэни кэттэхэ киһи төбөтүн тута сылдьар. Мин урут Сардаана фабрика 13 сыл үлэлээбитим. Онно наһаа үчүгэй эйгэҕэ кинилэр үөрэхтэринэн Сивцева Матрена Гаврильевна диэн наһаа үчүгэй мастер бу одноклассницам ийэтэ бэһис алтыс кылаастан биһи практика барар этибит. Ол аҕаттан мин иискэ он хайдары алтыспытым иистэнньэҥнэри кытта уонна ийэм эмиэ швейная фабрика үлэлээбитэ. Аҕам художник этэ. Ол иһин мин бу оҕо ааспыттан хайдах эрэ бу анал мин идэм миэхэ кинилэртэн бэриллибитэ уонна алтыһар дьоннорум бары хайда эрэ миэхэ наһаа элбэҕи биэрдилэр, үөрэттилэр. Мин колледж технология дизайна үөрэнэ сылдьан эмиэ бу хоту дойду дьонноругар эмиэ анаан биир туох дипломнай үлэбин оҥорбутум. Онно докторова Надежда Ивановна диэн наһаа үчүгэй уонна Заболоцкая Зинаида Михайловна миэхэ наһаа үчүгэйдик үөрэтэннэр эмиэ уруһуйдуурга иин бэйэм эмиэ хайдар арыллыбытым. Онтон УСФУга үөрэнэ сылдьан Светлана Ивановна Петрова эмиэ миэхэ куратордаабыта. Онно мин эмиэ хаттык таҥас тикпитим, биир үлэбин Америкаҕа ыыппыттара. Уонна мин бу симэхпэр наһаа махтанабын. Мин наһаа били кэлин маастардары көрөн, кинилэри батыһан кэлбит бу бэйэм аналлаах миэстэбэр үлэлии сылдьаммын диэн холор Яна Викторовнабын наһаа махтана саныыбын. Александр Николаевич Гоголев эмиэ миэхэ куруут ойуу бичик өттүнэн сүбэлии, амалыы сылдьар. Упсанан саха дьоно бары бэйэ-бэйэбитин кытта наһаа үчүгэйдик сомоҕолоһон, бэйэ-бэйэбитин хайда эрэ бу үөрэтэн, биһи дойдубут наһаа кэрэ, тымныы тыйыс дойду бу дьоно буоларбыт. Биһиги бу көрөөччүлэрбит хуруйаллар сеп. Бу хайдах уйук дииллэр. Хайдах карайабытый? Бу хуйар хуйар конечно бу ньыма туохтаах. Бу дигинен валяние диэни илитен илитен гороҕун хөп. Ото бу маны мин эмиэ хуйан көрбүтүм. Туга кыратык сыыһа халты туттахханан арыллыан сөп, онон була манна хэрэниэххэ наада. Били ол иһин эттим дии, бу туга материал мин хаҥа үөрэтэ сылдьабын, ол иһин дьигинэн биэтэстээх буолуон наада. Оны тас өттүн ото хайдара харыстаан илдьэ сылдьыахха наада. Бу халыҥ өттүн киһи сууйар. Туох да буолбат, уонна кыратык сылаас уунан һуйдахха олорон хаалар. Онон буоллаҕа мин санаатахпынан бу били уксустаах уонна сөрүүн ууга һууйан ылыахха сөп уонна ыраастыахха сөп. Дьиҥинэн бу форматын ылар да төттөрү? Форматын дьиҥинэн түргэн баттыкалар. Олох наһаа истигэн материал. Бу холобур бу бу олох үчүгэй качестволаах. Атын куораттан кэлбитим хакастан бу араас дьүһүнэ барыта бар бу хаатыҥка туга материала. Бу буоллаҕа чараас чараас кини буоллаҕа эмиэ көрүҥэ арааһынай хороҕо хараҥа хороҕо сырдык уонна кинини мин санаатахпынан биэтэстээн баран тас өттүн хайда эрэ хэрэнэн маннык бэйэн илитэн иин ыраастыахха наһаа маннык стиральная машина мыылалаан тухта формата сүтэр киччи бу көрөөччүлэрбит истэ бу бөрбүлүүт түүтүттэн дуу эбэтэр бараан түүтүттэн дуу дииллэр. Оттон бөрбүлүүт түүтүттэн өссө сыаналаах буолар. Бу бараан гиэнэ кэм удамыр сыаналаах уонна кини элбэх. Аха Өссө ыйыталлар бу холобур биһиги пуховик иһинэн хибиэтири сибиитирэ үөһэ хибиитирэ кэтэбит, халыҥ стан кэтэбит, ону холобур маннык кэлиэт тиктиэххэ сөп бу материалынан дииллэр. Аха, итинник түргэнник кэтэр хэлиэт тигиэххэ сөп. Оччоҕунан иһин бэр харысхал буолар онтуган. Эмиэ били этэргэ дылы хаттык таҥас буолар буолаа дии. Ону ол гынан баран кини дьиҥинэн били эбии өссө иккис оннук хэлиэттиниэххэ наада. Тоҕо диэххэ киһи холор үлэһит киһи илигэр хайыр манда оттон этэргэ дылы ол иһин ону икки хэлиэттээх буоллаххына ону утуу субу кэтиэххин сөп. Онно ыйыталлар бу этэрбэ сутуру сутуру тигиэххэ сөп дуо дииллэр. Бу дьэ ити вопроска холобур эмиэ манна диирин. Бу холобур сутуруо. Сутуруо сөп кэриэтэ билин көрдөрүөм эрэ. Онно олус сөптөөх. Дьэ онно сөптөөх тоҕо диэтэххэ манна бу кожа тигиэххэ сөп. Бу манна кэм харыстанар уонна дьэ бу баһаалыста бу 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 буутун диэки бу уонна бу аллара баайан кэбиһэҕин. Ото арааһынай бу холобура аҥаара эрэ буолуон сөп холобур маннык сөп маннык. Уонна поезд гына Аха. Хайа то бааччы диэн аха биһиэхэ бу уол эмэ бааччылаах турар. Аха, туох бааччылаах бу ото биһи түүр норуоттарбыт таҥастара примерно маннык. Ону мин бу маннык кыратык айан оҕорбут үлэм. Тупсаран биэрбитим. Тупсаран биэрбитим. Уонна бу эмиэ үтүлүкпүт эмиэ былыр-былыргыттан биһи дьоммут Тиктэллэр. Надежда Гаврильевна, өссө бу үлэлэргинэн эн конкурска кыттаҥҥын ситиһиилэнэн тураҕын. Ол ситиһиигинэн эйигин эҕэрдэлиибит. Ону бу жюри бу маннык хаттык таҥаһы бөрбүлүт түүттэн диэххэ тиктэргэ сүрүн болҕомтон туохха уурарый? Оттон бу бастакы миэстэ бу үстэ кытынным бу туох бу хаттык таҥаһы болҕойон бу били дьүүллүүр сүбэ көрөннөр биһирээбиттэриттэн наһаа үөрбүтүм. Тоҕо диэтэххэ бу тобук хабар, сүүһүнньүк, бу бааччы кэриэтэ бу курдар, хөп барыта бу дьүүллүүр сүбэ көрөннөр бу иккис миэстэ биэрэннэр наһаа үөрбүтүм. Ол миэхэ дьиҥинэн сүрдээх санаабар хайда эрэ үчүгэйдик киирэн мин бу кэлин бу далбар хотуҥҥа наһаа үчүгэй Юлия диэн кыыһы кытта алтыһаммын ото кини бэйэтэ миин бу булан ылан бу эмиэ статьялары кырдык таһарбытым тобук бааччыта диэн. Онтон бу иккистээн эмиэ Москваҕа бу Святы земли Олонхо диэн кыттыбытым. Онно бу туох эмиэ грамота ылбытым. Уонна бу былырыын бараммын бу бастакы миэстэ ыллым. Бу үрдээх улахан мероприятияҕа лучшие костюмы народов Севера, Сибири, Дальнего Востока диэн бу үчүгэй баайы статуэтка биэрбиттэрэ. Бу эмиэ Үрүн болҕомтон туохха уурда жюри? Жюри бу хаттык таҥаһы дии көрдүм. Бу холобура хайдах эрэ мин санаабар тымныы дойду дьоно хайдах таҥналлары диэн кинилэр эмиэ Ону бэлиэтии көрбүттэрэ уонна аныгылыы таҥас бу түүрдэр хаттык таҥастара протекторы диэн бу ол оһуоба кинилэри интэриэһиргиппит диэн бэйэм оннук дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһи дойдубут тымныытын дьон барыта истэн билэр. Дьэ бу хайдах таҥналлары бу ыраах тымныы дойдуга олорор түүрдэр диэн. Ахан Надежда Гаврильевна эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Өссө даҕаны саҥаны, сонуну айа тур диибит. Күндү көрөөччүлэр, онтон эһиги бэйэҕит дьиэҕит условиятыгар маннык таҥастары тиктэҥҥит, кыһыны сылаастык, тоҥмокко уонна доруобайдык туоруоххутун сөп. Көрсүөххэ диэри.